Ou te le apoina ou paia i iu, auā e pele ma mamae oe ia te au. Amuli ona tala faalauvae le upega o tupu, o ou sa, o ou paia, o ou faigā ma ou ao tu tafaitoa, a o usi faavaasavili le faafofogaaga Samoa. Ou te manatu o lea ua tu mai lagi le lagaali a Tamafaigā. O lele foi ua maea ona sisi i le lagi le atu a le tautai matapalapala i le faapolo ma le faasagi e pei ona saunoa i ai susuga i auauna a le Atua i so o se fata tapuai, ae a le sakalameta o le Ae a le sakalameta o le tino ma le toto paia o le Atua e pei ona faamanatuina i lenei aso i so o se malu o le Atua. Faamalo fai o le faiva i a tou susuga, faamalo foi le tapuai i le mamalu o le, o le atunuu, le tauafiafi o tamalii o Samoa, le tauafiafi o auafa tatala ma palopaloga ma matematega, tauafiafi manuia Samoa, Le Aso Sa muamua o Tesema aso muamua 2024, Talofa, talofa, talofa lava. Le Maota o Samoa, viiga o le Atua ma ana ulaga masani, tuusao atu i Bidwill i Sini, Ausetalia, le ataaatanoa a le Telesa Crichton ma le auaunaga. Se saunoaga mai le Afioga i le Taitai Sili, le Taitai le Grand Chief o Papua New Guinea, le fomai o le tamaoaiga, le fo, le fomai o le polokiki, a o le fomai foi o le Tulafono, le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia ia Taua Tagata Samoa, Susuga ia Tuilaepa Fatialofa Auelua Lupesoliai Lolofia Galumalemana Naioti Aiono Doctor Sailele Malielegaoi, le fetalaiga ia Mulitalo ma le faalauiloa a le Kamupani Telefoni o le Digicel i auaunaga ma faamanuiaga mo le mamalu o le atunuu. Si mea tunu ma si mea ota e maua ai le ataata mai le hero o le polokalame, le afioga i le alii faipule o le itumalo Faleata Numera 3, Tofa Lealailepule, le afioga ia Fepuleai, Matafeo, Lealaimanua, Lealaileauloto, Tuuao Pepe Rimoni Aiafi. Aso soifua ma aso faailogaina o le mamalu o le atunuu i faaiuga o masina taitasi, a o viiga o le Atua soifua e pei ona lagiina i le tele o aufaipese mai Samoa, Niu Sila ma Ausetalia. Faafeiloai atu ai auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai. Faafeagaiga o le Maota Samoa, viiga o le Atua, Rev. Esau Leaana ma le faletua ia Upulasi. Afioga i le Akiepikopo, Afioga ia Mosese Tui, Patele ma Patele, le paia le ituaiga sa uma lava, maise le Ekalesia Katoliko. Lau Afioga i le Peresetene o le Ekalesia Metotisi, le Peresetene o le Auuso Fealofani, le Nofo Asea, le Saofaiga Tama ma Tina Malolo Manumalo, Susuga i Tausi Matagaluega ma le Maualuga o le Ekalesia Metotisi, Susuga i le Toeaina le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Rev. Sione Tauleota. Faatalofa i le Taitaifono o le Ekalesia EFKS, le nofo a toeaina, susuga i faafeagaiga ma le maualuga o le Ekalesia EFKS. Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamosa Toefuataina, Rev. Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina Pinono Tausaga. Malo soifua manuia i auauna ma faletua o le Ekalesia AOG le Itupalagi ma Samoa. Faatalofa atu i lau susuga Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaetama Soalii. Rev. Awatama Tafaeono ma le faletua ia Katenari. Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua. Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu. Pastor Toleafoa Faraniko. Pastor Iakopo Lama ma le faletua ia Aiga. Pastor Moana Tulolo ma le faletua ia Pastor Moana Tulolo Kapeteni Polokaivao ma le faletua ia Petala. Le Ekalesia Aso Fitu i le Itupalagi ma Samoa, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae. Pastor Ainuu Muliaga Aviisa Vainaea ma le faletua ia Saipeti o le Ekalesia Emanuelu. Ekalesia o le Au Paia o Aso e Gata Ai, Molimau a Ieova. Lau Susuga i le Epikopo Sianava Tevita Tevita Kioa Sianava, le Ekalesia Soofaatasi Kanana Fou, faatalofa i le saofaiga a tama ma tina malolo manumalo. Reverend Tavita Roma ma le faletua ia Tailua Roma, Reverend Savailoto ma le faletua ia Perry Seloto, Reverend Muliaga Telesoti ma le faletua ia Potafou, Tinā Malōlō Manumalo ia Pevi Tautua ma Uaseaso Faumui, Julia Moli, Logo Taeao Mulipola Faleomanu Savainaea. Le aosinasina a si o tatou atunuu i nai tamā ma tinā matutua. Malo lava le soifua manuia, malo tatalo, malo foi le tapuai. E o lo o mafatia pea i gasegase o le tino i le taotaomia ai i le falaefu ma le apulupulusia o tofaga i so o se maota gasegase aemaise maota malaoa. Malo le talitiga. Tau ia ina ia lagomaluina e le Atua outou taotoga tiga i lenei aso. Si o tatou atunuu pele o Samoa o lo o i ai aiga, uo ma e masani i lau Afioga Le Ao Mamalu, lau Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Valetoa Soalauvi le Lua ma lou Masiofo. Paia o aiga ma o latou tama o tama ma aiga, Soogapule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio o Faatui Tootoo o Faleula, Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa. O oe ma le Tulafono i lau Afioga i le Sao, Leota Suatele Tufele, Afioga foi ia Manuseni Tufele. Ma le faletua ia Sua Vivian Pifem Tufele, le Afioga i le Taitai Sili, le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Dr. Sailele Malielegaoi ma le faletua aemaise o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata. Malo faafetai foi i le HRPP supporters, lagolago malosi i tatou polokalame. Lau Afioga i le Polofesa o le Tofa Manino ae o le Fomai o le Tamaoaiga Doctor Afualo Luagalau, Faamoe Tauloa Manu Woods Salele Tuitolovaa ma le Faletua aemaise o tupu ma ee o le Tautua Samoa. Polofesa o le Soifua Maloloina Doctor Leusa Toleafoa Tupai Samau Take Naseri ma le Faletua. Malo le tautua atunuu. Lilo Fotua Manu ma le faletua ia Baby Fretton ma le nofo a alo mai Hawaii. Lilo, manuia lava le faamuli baby, ia alofa tele atu mo oe ma le nofo a alo i Samoa. Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Molly ma le nofo a alo i Sini. Le susuga ia Felise Fiu Tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofo a alo Sini Ausetalia. Le malu ma le faletua ia Fafagu Leala Misa ma le nofo a alo mai Melepone. Aemaise le tapuaiga a nai tamā ma tinā matutua, le aosinasina si o tatou atunuu aemaise o tupu ma ee o Samoa o e lagolagoina le polokalame a le Maota Samoa o Viiga o le Atua. Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, malo le onosai. Seumanu Matamua Faalia ma le tausia ia Sinta Lofi Pole Patuu ma Viena. Nanai Faumuina o Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu, malo le tatalo, malo le tapuai. Telesia Sekolasi Tikatoo Aolele Matapula Seumalo Fereti Fuga, po a mai oe tinā matua. Sovale Faalavaau Teoteo i Nuuese Paula Banks Faasu Tusa Faaefili Lesina Leavai Maria Akeau Tuala Maria a Tuala Faaefili a Faasu Tusa Faaefili pea foi tinā matua ia Lesina Leavai Maria Akeau Tuala Maria Blake Locke Pepe Siitia Epa Galuafi Saufo'i Maluloto Matagi V Po a mai oe ma le tama ia Lauano. Logologo i Pule Peleti Toailoa Leifi Faaiu Faamau Moana Ekeloma Evo Aiofaiva Foketi Siamoa aemaise foi le tinā matua ia Rosalia Mupopo Miller Mafuta mai Aukilani Niu Sila. Malo le tapuai Vaasili i Fiti Fulisia i Nuuetele Ili Faasootau ma Matau. Talaiga ia Gafopula Saluatele Moas ma le tausi ia Susana. Laufili Arona Faigafa ma le faletua. Susuga ia Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi ma le nofo a alo. Teo Sanele Tunai ma le faletua ia Toomata Galuvao Leota. Seuamuli Tupoloa ma le faletua ia Tooa Mataio. Maise Tapuai le Fau ma Pepa. Papoalii Paulo Ioane ma le tausia a Kenese. Moemalo Tanielu Tito ma Luatimu, Faletagoai Farani Swan ma Feao Taito. Pupui Fatu Elia Tauiliili ma Filipina, Le Musu Gauta Brown ma Tina, Lolomatauama Pauli Ului ma le faletua ia Gafosefulu, Paliitele Muagututia Punaolo Tago ma le faletua, Seiuli Alii Lagolago, Fatialofa Pouvi ma Seiuli Faleula Fatialofa, Saipele Kome ma Anofale, Tuala Taouma le lua Alesio Mulipola, Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi Bertus, Matautia Sagala Apelu Seaso ma Selestina, Tuau Pepe Iosefa Setema ma Koleti Sione Haitang, Tauetia Taafua Sua ma Roini, alofa tele atu Tauetia Taafua Sua ma Roini, Sua Penitito RJS, Stevie Upati Lelomiga, Maitovi Filemoni ma le faletua, King Solomona Solomona, VT Smith, Taufaiula me Kingi le Aupepe, Lome Lome, Tupai o le Vaililigi Maumoananu ma Marina, Falana'i Pupu Panipasa Faapoi ma Faafu, Taofiga Fuimaono ma Diane, Tupai Faasalafa, Tupai o le Vaililigi Faasalafa, Tapua'i Kuka le Tausi ma le Aiga Alii, Manusina Setefano Toleafoa ma le Afioga ia Mataia Tiosa Faatonu Niumata, Maumau Salafa Onosa'i Tuufaanatu Eti Maulalo, Praises Lagi Ayang, Gretel Matagi Selina Aling Nahil, Kolokita Tuala, malo le tapua'i. Petonia Salele, Mulipola Mose ma Maria Ulai, Fono i Moana Lagaia Pelesauma, le Susuga ia Kolisi Leota ma le faletua, Toesulusulu Gaugātao Mati Elive ma Faaumu, Lusi Pautalo Sewaluga ma Maliu Mai, Tauafe Sili Amituana'i ma Lisi, Petonia, Tupuola Berenice Anau ma le faletua le Vave ma Monica Bale Smith, Afa ma Lau Brown, Vaea ma Janet Langshu, Amata Fai Avito Iosefo ma Susana, Moto Sagale Toetu ma Anastasia P. Weaver, Lofi Posia Moapeilua ma Rosita, Faumuina Powesi Tagiilima ma Dania Niu ma le Kaumevaloia Pasui Mulivai ma le Tausi, le Fauva o Tuuaga Seata ma le faletua ia Lisa Solema Laban, Aogatua Julia Leifi, Fautua Lelei Iosia Savila ma Jenny, Taateo Fatialofa Mainuu Mainuoti Vainalepa Kay Charlton Kuka, Faumuina Sefo Sione ma Alapama, Mika Mulipola ma Filomena, Gagaeolo Toni Taleni ma le faletua Papa Sama, le Afioga ia Lupe Soliai Faalupega ma le faletua ia Tile, Masoeloloane Misa ma Oli, Faumuina Lealali Auvaa ma Lita, Fetalaiga i le Falefitu ia Lemuava Neemia ma le Tausi ia Lei. Tofilau ma le faletua, le Auanae ma le faletua ia Lina Tiuli, Faasavalu Liu Faasavalu ma Faalogo Felila Faasavalu, ia faamanuia le Atua i le aumau ai tonu o maota gasegase, ia maua ia le malosi mai le Alii, ia toe mafuta ai foi tatou polokalame. Tuu le autalili Sua Filikari ma Uliuli Tavai, Namulauulu ma le Afioga ia Tauaeletoa Pelepesite Tamasone, Fiti Saifeloi Tuilaepa, Taputoa ia Feta Leata Auelua Tavale, Aumua Pita le Aututu Manuleleua, Eletise Manuleleua, Luku Jimmy, ma se Taliaoa Maotuua, malo le soifua manuia, Olomanu Usini ma le faletua, maise le tapuaiga i le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill, lau fetalaiga i le Falefitu Lio Volitufuga, maise lau fetalaiga Liuliugata le Tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa, Onofia Nauma Manaia ma le Afioga ia Sula Daisy ma le Nofoa-alo, Elisapeta Ite Tamausu, malo lava le tapuai i lenei aso paia o le Alii, malo foi mo lenei aso i tiute feagai ai. Taumanu Pepe Sopo, Tafea Mali'i Togatuki ma le faletua ia Peka Paka Togatuki, malo le tapuai lau Afioga le Sao ma lou faletua, ia aemaise le fetalaiga ia Samau le Atigaga Soli Tamali'i Timani Samau my best, le tausia o lelei ia Manaia ma le aiga alii, ia malo lava le tauatai i lenei aso paia o le Alii. Ia, manuia foi faasausauga o lenei afiafi Samau. Me matou api o foliga le mafuta mai, aemaise foi luga o le tatou YouTube, faamanuia le Atua mo outou uma lava, ae o le viiga lea o le Atua tatou te felosipi faatasi ai i lenei afiafi matagofie. Ua gafua tatou. Atua ua malie pule faafetai. Lou alo pele e toatasi ua foai mai. Le perofeta o Isaia na maloia, o le a fanau mai o le Mesia. E lona ua le malo le silisili ese. Le lalolagi, aleluia, tatou pepese. O lagona na mo oe lou faaola, ua avea o ia e fai ma togi ola. Le Atua ua malie pule faafetai. Lou alo pele e toatasi ua foai mai. Le taulaga na osi ai Petelehema, ina ia avea o ia e fai ma leleiga. Avea ia o lona afio mai. E toe toa manatu ai e ua maua i le faavaivai. O lagona na mo oe lou faaola, ua avea oe e fai ma togi ola. Le Atua ua malie pule faafetai. Lou alo pele e toatasi ua foai mai. O lagona na mo oe lou faaola, ua avea o oe e fai ma togi ola. Le Atua ua malie pule faafetai. Lou alo pele e toatasi ua foai mai. Lou alo pele e toatasi ua foai mai. Toe 16 minute ona ta lea o le itula e 5 i Sini, Ausetalia. Malo lava le faafogafoga mai le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, lea ua tatou malo foi le folau manuia. Lea foi ua tatou tuvae mai i lenei, le aso muamua o lenei, o le masina faaiu o lenei tausaga. Malo lava le onosai ia te outou. Malo foi le tapuai, malo le galulue. Ia, e ui foi ina tele le fili ma le tiapolo e femalagaai solo ma tafaofao solo, ia, e faaafaina ai foi le faigamalaga a le fanau a le Atua. Ia ae viia le Atua, faafetai i Lona alofa, lea ua tatou tuvae i le masina mulimuli o lenei tausaga, pe a tatou toe tu ma tepa i tua le umi o le faigamalaga na tatou malaga mai ai. O isi na malaga faatasi mai ma le Alii, a o isi e malaga faatasi mai ma le tiapolo. Ia ae faafetai lava i le Atua, ia o lea lava tatou te maua le fiafia, ia a o lo o maua lava e i latou le ita faaūū o le loto leaga ma le loto eleelea atoa ma le faitala. O le mea la lea e faamalo le faitala, malo le loto leaga, malo foi le malaga manuia Samoa. Ia, o lea ua tatou toe itiiti lava ia ona oo mai lea o le taimi o le polokalame a le Afioga i le Taitai Sili, ia ae faamalo ia te outou uma lava ia o e fiafia i le polokalame a le Afioga i le Taitai Sili. E momoli atu ai foi le faafetai tele lava mai le taele o le fatu ma le agaga mo i latou uma lava ia o e sa agalelei mai le matou tausala i le aso ananafi. Faafetai ia i outou uma o e na afifio mai, ia ua tatou maua ai se tinoi tupe matagofie, ia aua foi faamoemoega mo le tatou aso fanau i Samoa. Lea na maua le tatou $11,236, ia talitonu ua maua le tatou $20,000 Samoa, ia e fai ai foi tatou fuafuaga mo le tatou faamoemoe. Viia le Alii i Lana foai ia te outou le fanau, foi aemaise lava le mamalu o le atunuu o e na agalelei mai ma i latou o e na le mafai ona auai mai, ia ae tuutuu mai pea outou agalelei ma tou tauau, ia aua le faatinoina o polokalame a le Maota Samoa o Viiga o le Atua pei ona tatou mafuta ai. A o lenei foi itulā o le afiafi e momoli atu ai foi le faafetai pei lava ona outou faafogafoga i le Aso Sa, i le aso ananafi a o talanoaina foi i luga o le tatou polokalame, ia tapenapenaga a le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, ia aua foi le osofaia o le fili i le tatou polokalame nei ma tatou, ia ae o lea ua i ai sina tapenaga e tua i ai le tatou polokalame nei, aemaise lava le Afioga i le Tapaau Faasisina, ia aua pei o ia lea lea ua osofaia. Ia, ae momoli atu ai la faafetai tele lava ia Seumalo Fereti Fuga, ia, mai Alaska, ia, foai mai le $400 mo tapenapenaga a le Afioga i le Tapaau Faasisina, aemaise foi le fetalaiga ia Tiotio Nuuese Paula Banks, ia po o le augafaapae o lenei polokalame mai Kalaisitete i Niu Sila, $400. Le tinā malōlō manumalo ia Julia Morley mai Kuiniselani, $300. Faapea foi le uso po o le faletua ia Maria Sione Tusa mai Kalaisitete, $150. Toesulusulu Gaugata o Mati Elive ma le faletua ia Faaumu mai Kuiniselani, foai mai le $200. Pea foi le Afioga ia Vainalepa K. Jelson Kuka ma le faletua mai Melepone, foai mai le $200. Lucy Pautalo Seualuga ma le faletua ia Maliumai mai Kuiniselani, foai mai le $150. Faapea foi Lucy Pautalo Seualuga ma, faapea foi le tinā matua ia Rosalia Mupopo mai i Auki, Rosalia Mupopo Miller mai Aukilani, Niu Sila, foai mai le $200. Teo Sanele Tunai ma le faletua ia Toomata, ia lea ua agalelei mai le $100 mo le faamoemoe. Le susuga ia Toalima Leifi Pope Tuala Tama Lelagi ma le nofo a alo, lea ua foai mai le $200 mo le faamoemoe. Le susuga i le Usoalii, susuga ia Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, foai mai le $200 mo le faamoemoe tapenapenaga a le Afioga i le Tapaau Faasisina, aemaise le lomiga mai i Amerika, lea foi ua foai mai le $200 mo le tapenapenaga a le Afioga i le Tapaau Faasisina. Le tatou seleni ua maua i lenei aso, $2,300, $2,300. Momoli atu ai le faamalo ma le faafetai ia te outou lea ua faamaopoopo mai lea vaega o le tatou faamoemoe. E pei ona outou silafia, ia, faatoa tagi atu lava lea o Toleafoa ma Ainuu i le mamalu o si o tatou atunuu i sa outou fesoasoani mo le polokalame nei, ia ona ua outou silafia pei ona faamatalaina i le aso ananafi, ona o le tatou mataupu ua i le Tulafono, ia e le mafai ona auiliili, ae i ai se taimi o i luma na tou silafia lea Samoa mo i latou uma lava o lo o lauina outou suafa ma i latou foi e le o fofogaina outou suafa ae tou te lagolago ma tou alolofa mai i le polokalame a le Maota Samoa, Viiga o le Atua. Faatoa pau lava lea o se mea ua talosaga atu ai Ainuu ma Toleafoa mai le 5 tausaga o tatou mafuta, 5 lea o le a lata i le 6 tausaga tatou mafuta. E faaleleia lava e Ainuu ma Toleafoa le tatou polokalame i a laua lava seleni, ae mo le taimi nei Samoa, ia, ua fai si tele o le mataupu, manaomia lou aao, ia, lou tauau e tuutuu mai i oma lima, ia, fesoasoani ai i le tatou mataupu ma tapenapenaga a le Afioga i le Tapaau Faasisina aua le finauina o le amiotonu. Talu ai lea ua mafuta mai le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le Tuiaana Ave Aumalaga, tama faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea le faauluuluga o le aiga malosi se i vae ane foi lau fetalaiga i le Lauulu o le Taulauniu. Malo le soifua manuia Toleafoa, malo le folau i lagima. Malo foi le soifua ma le lagi e mama i lenei foi itula o le afiafi, aua foi le tatou polokalame ma le Afioga i le Taitai Sili, ia aemaise foi le hero o le tatou polokalame. Ia ae le i avatua se faamatalaga e muamua ona ou faatalofa i le afio o le Agaga Paia i le tatou mafutaga, faafetai Iesu. Le agaga lena, ou te talitonu lava ia o le aso foi lenei o le aso paia, o le aso lenei e faapena ona mautufaaga ai foi le mamalu o le atunuu, tama ma tina matutua, aemaise lava taimi o le faamanatuga a Ainuu, Malie taimi lava. sili lena ona taua ia te i latou le Ekalesia EFKS ma le Ekalesia Metotisi ma isi Ekalesia, le Ekalesia Katoliko, ia taimi foi ia afio mai foi le Afioga i le Taitai Sili, aumai foi sina tufaaga mo i tatou, sina vaega foi o lana polokalame pei ona masani ai. Malo le soifua, malo le lagi e mama Ainuu. Tatou tau fai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua Toleafoa. Ia, lea e te tau mai nei, lea faatoa uma ona laulau le agalelei ma le alofa o le mamalu o so tatou au aiga, paaga le Maota Samoa o viiga o le Atua. Sa ai foi ma le faatalaula atu i le aso ananafi, ia o le aso lenei, ia o le a faia ai sina tatou fesoasoani mo Toleafoa, aemaise foi lenei vaiaso atoa ma le la vaiaso, o afea lava e maua ai sau fesoasoani e talia i le agaga fiafia ma le agaga faafetai, ia aua le tapenapenaga o le Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa. Malo, ia, e le o faapea foi na le tulaga pei ona e saunoa ai Nu, le agaga faafetai lava, viia le Atua o lo o maua le ola. Malie Le lava. ola, e leai lava se mea e mafai ona fai pe a le maua le ola mai le Atua. Le agaga fiafia lena upu a toeaiina, ia mea, ia umi le ola. A umia le ola, o se manaia e Nuu. Le agaga lea pei ona saunoa foi le susuga ia Ainuu i le tatou mafutaga, ia, e i ai se vaega taua pei ona ou faamatalaina le aso ananafi, tatou tapena. Tatou tapena, te talitonu, ia, ua leva foi ona kamilomilo mai le fili ma le tiapolo. Malie lava. Ia, e le faapea la tatou nofonofo ai. Ioe. Tatou tapena le iloa le itula, le iloa le ituaso, ia e faapena ona osofai atu ai le tatou manuvao. Taimi nei la, ia, fia la se mea o le tapenaga i nuu? Lea ua maua le 2300, 2300, faafetai tele lava mamalu o si o tatou atunuu, le agalelei i le tatou faamoemoe, lea faatoa tasi le aso, ia a lea ua maua le 2300, faafetai, faafetai le agalelei. Talitonu ai nuu, masalo e malamalama mulimuli le tatou mafutaga, ia e le o se mataupu faigofie le mataupu lenei, o se mataupu e aafia ai ia nai o outou matua, aafia ai tama ma tina, ia aemaise foi ia tulaga pei ona masani ai, tou te vaavaai mai pea ma tatou galulue i le finauina o le amiotonu a le Atua, ia e le mafai ona tautala ia mea uma, ia ona o lea ua i luga i aao o le Tulafono. O le mea i ai na ona faapea atu, ia tatou lototele, ou te talitonu lava, ia e talitonu lava le tatou malu faaleagaga i taeao uma. Ioe, e aau le Atua mai tatou, leai lava ma se mea tatou te popole ai. Pau lava le agaga foi lena pei ona ou faamatalaina i le miti, ia, po o se lagona faaosofia foi, tatou tapena. Tama ma tina matua, ia, o aso nei e loa ai tapenaga. Ia, tele lava o taimi ia i nuu, e alu lava le tatou polokalame. Pau lava le isi taimi ua ou manatu, a, e le o se polokalame na o Ainuu ma Toleafoa i aso uma, o le polokalame a tatou uma lava. O nisi o tulaga foi na ia, e le o te mamao se taimi, a o le taimi nei lava, ia, ou te talitonu lava, e i ai le faapalagi le so far so good, a, lona uiga o lo o alualu lelei lava le foe i le Maota o Samoa, viiga o le Atua, e leai se faaletonu. Pau lava le mea e i ai, ia tatou tapena ona ou te talitonu e le faigofie. Ia, o le a tatou te iloa, ua uma ona fai tala a Toleafoa, o ai e ata muamua, o ai e tagi mulimuli. Malie lava. Ia, ia, o le tulaga lena. Ia, ua na fai le upu foi lea Ainuu, a, ia, o le laau ana faufau, a, ia, o lea lava e faatali po o ai o le a kaukau. O le mea lea nei, a, na o le fafau, fafau, fafau. Ae le i vaai lava se isi po o kaukau ai se isi. O le mea la lea Fina lea Ainuu, a, o le tapenaga nei, a, ia e le se tapenaga faufau, a ia aumai ai tagata e faakaukau, a. Ae faalogo atu la la e te faufau, a, ia ua leva ona taumafai e faakaukau lelei oe ia matua. Ai a se manaia pe a kaukau mai le isi itu ladiness. Ae kaukau mai le isi itu gentleness. Leai, Ainuu, a, e le o le uiga lena o le faatautau, a. Mataulia oe, a, no atu Ae faaoga totonu la fia bossiness. Ainuu, ia la te ia ua interfere fua le faamatala mataupu. Leai, o le tau faavasega atu lau laau. Ia, ua lelei, mataulia fua Iesu sa ona totonu. A, ia, a, a le pagota lea sa i le itu taumatau, ma le pagota lea, a, sa faatautau uma latou ia e toatolu, a, ia le tatou Alii Faaola. Ia lea la na fia poto ai le isi alii, a. Aua le fia poto. Ia, aua le fia poto. Aua le fia poto. Leaga, a, ua le kaukau faalelei, a, ae fia poto, a. A o le isi la alii, a. Tau tautau mai le tele o agaga sala, a. O le isi la alii, a, ia o le taimi lava na confess ai i luma o Iesu, a. Ia o le a le tala a Iesu, a, ia ta te feiloai ma oe i le Parataiso i le aso nei, a. Taimi, Lea la lea te vaai atu nei Le agaga tonu ga atu a le Afoa. A faalogo atu e valea, confess. Ia ma talia le isi tagata, e fiu lava mea e fai atu e valea lava. O le tagata la lea e keukelei kakaga, a, a kai le mulimuli i le pati whina le kau o le faatuatua i le Atua le matua pepelo lava. Lea la tatou vaai Samoa i se pati matua pepelo i lalo o le mata o le la nei. A, e i ai le tala lea na ou faalogo ai Nu'u, ou te fia fesili i le Afioga i le Taitai Sili. E i ai tatou pei e foliga mai o ni Minisita, a, ia pe foliga mai ni tagata taua, a, mai le tatou Malo, ai na faapea na omai whina lea mai taofia i Niu Sila, a. Lea la ou te fia fesili ai i le Afioga i le Taitai Sili, a, lea lea e sau i luga i le newspaper foi lena le Observer, a. O le mea lea e sili na inkalesi ai, a. Fai mai o tagata o le Malo, a, lona uiga o tagata o le Kapeneta, a, ia po o le Palemene, a, ia po o tama matua po o le au sinia, ia, a. Fai mai na mai misi le, ua iloa foi mea whenā pe a e sau, sau misi le mea lea e siaki ai oe le security i Samoa. A, o mea na, lea ou te malamalama, o mea na na o tagata foi na le, e i ai le ao o le Malo, tagata foi na le, o tagata taua po o le Loia Sili, tagata foi na le o i galuega mataupu faale-Malo i le isi atunuu i le isi atunuu. A lea ua fia Loia Sili atu ai ma nei tagata. E le o le fia Loia Sili, a, a la ua loto o faaaoga. Lea ua o faaaogasese le power, a. O le a la le mea ua tupu? Faalogo pei ona taofia. Taofia i Niu Sila, a. Pei o ananafi, aua anapo lea na fai le faamoemoe. Pe na taofia ai, a. O le mea la ou te inkalesi ai, a, ou te fia fesili ai, po o ai la tagata nei, a. O le matua mataga, a. Mea lea e tau mai ai, e le malamalama tagata. Malie la. Na ona uu o tofi maualuluga o, a, maualuluga o le atunuu o Samoa, ae le malamalama. La ua faapea o latou Minisita na omai le popoi ai lava lea, a. E talosia e le o se loia. A maua ifo se loia viga lea le, a, a, oka se luma o lena loia, a. Aua o le mea moni lava e nuu, E faafefea a ona aumai ni tagata taua o le tatou Malo, Malo lenei, lona uiga a tau o le Malo, lona uiga o tagata i totonu o le tatou Palemene. Kama maualuga po o kama sinia. E faafefea mai tagata na mai le uia auala faatulafono. E o mea lea e tau e faiga le savavali uma i lalo o le Tulafono. O le Tulafono ae alu e siaki uma oe ae te le i sau i le vaalele. Ua iloa foi ko le afoa le faigamalo lea e le mananao e sa e ola i le Tulafono. Ana lea e avatu i Niu Sila la e taofia i Niu Sila. Ke le ola pe faafefea ona toe tatala i tua, a o le mea sao lava toe faafoi mai Samoa. E le mafai ona e faia se e savavali i lalo o le Tulafono. A o le Tulafono la faava o Malo, a lea tatou te iloa ai pei o le Ao o le Malo po o se isi faigaluega i lalo o le Ao o le Malo, e alu i mea o mea galuega faamalo, a lea la e mafai ona latou uia auala na. A o mea faapenei po o le a ituaiga tagata e te i ai, e te le alu i le mea lea, a, e tatau lava ona e siaki lelei oe, a, siaki lelei lou savali i totonu o le security i Samoa, siaki uma mea na, pipii ai loa lou igoa i ina. Ke alu atu la i Niu Sila, i sa e alu atu ai uma i mea na, a. A o le mea lea ua fai e tagata nei, a, ke ofo i le faamaualuga. Ua fia, ua fia kama mamafa. Ia fia kama mamafa le taofia i Niu Sila. Na la ua ke le iloa pe o ai na faia le auala e, a, e tatala ai tua nei tagata, a, a o le mea sao lava ia, e le gata i le faalumaina o le atunuu, ae tatau ona toe faafoi i Samoa, a, isa, isa ia inoino e faaleaga ai le igoa pele o Samoa. Ia, a aumai nei, o le a la fia fesili i le Afioga i le Taitai Sili pe iloa igoa o tagata nei, a, aumai i luga, a, mai se i silamio le atunuu, mo mea se faigamalo lekea ia Samoa. Ia, a lekea lea ua faamatagaga Niu Sila, a. Ia, o le isi lena mea muamua, ke le isi mea la ke fia talanoa i le toeaina, pe na vaai i le misa le au vaega foi lea, a. Se le misa foi lea o le sekiseni. Fetu le afua. O ke, o ke alofa i nai tama na amata le mea. Malie lava. Ni ua leva ona latou amata le mea. Ae faatoa atu nei lau fia maka muamua ma lau fia maka peapea. Pei e i ai si toeaina lea pei e po lana vaai. A fai fai mai le toeaina, o matou lava ma le 2 tausaga talu ai, ua leva ona faataoto le mataupu lenei, a lea faatoa atu mai nei. Mea la nei a lea ta te fai atu i ai, a lea ua te i ua ou le Ke malilie. silafia oe Toleafoa o le faiga lea o mea. E maopoopo loa ni mea e vaai mai o le a, o le a lelei, oso loa le fili. Leai. Na o lava le fili, o au, o au, o au lava. A, ae faafefea tagata na latou aumaia le mea Toleafoa? Ia ua ou alofa ai i si tauaso, ua ui tulou, ua ou alofa ai i si toeaina e po lana vaai. A, e le iloa si toeaina lea ua savali atu nei tagata tino ese. Leai, I know, a, e le o le mea lea ou te taumafai e faamatala, a, po o ai lava, po o ai na muamua po o leai, o le galulue faatasi, a, o le mea lena e sili ona taua. A o le mea lea ua tupu nei, ua le atu e galulue faatasi, a ua fia mata muamua, a, pei o le mea lena e faanoanoa ai, a, fesili mulimai ia muamai, ona iloa lea le uiga o le faamatalaga, a. E te le alu atu e te fia maka muamua, e te alu atu e te galue faatasi. A, ia la le mea lea ua tupu mai i le taimi nei, a, ia ua makaga. O ka, ka ua faalogologo atu anapo faapea, sole, e ofo ma le le alofa o nei tagata. A, faalumaluma le tulaga va fealoai ai o tagata Samoa. Pei la lea, ae la e tau mai, pei lava o le au fasa foi, a, e ofo i nei tagata tau o fasa. Ia, fasa ai pea, ua fasa atoa le mea sole. Ia, pe tali atu na i nuu na O lea fai mai ia le matou tusitusi, a, fai mai. Fai mai na uia le, le VIP, leai ni security, ae e le i siaki, ae taunuu mai Niu Sila, si, taunuu mai Niu Sila, ae taofi e Niu Sila, seiloga e te alu i ni galuega faava-o-Malo, ua mafai lea ona e faaaogaina, a o lea e omai e sue tupe i a latou supporters. Ia, vaavaai la oe ko le afoa i le tele, aua o le matautusitusi e afifio i o ma papaaao i o i Aukilani, Niu Sila i le mea lea e tupu ai. E vaavaai la i ai i mea ia e. Ia, se ua vaai la matou tusitusi po o sao ai. O lea e oi le mamalu o le atunuu i le tele o faaletonu, pe soo paoa, pe soo paoa, a le omai tafafao Toleafoa. Ia, o le faailoga lena e iloa ai i le atunuu o le matua leaga o lenei faigamalo. O le isi lena faailoga e tau mai ai o le faigamalo lenei o le faigamalo. Lea la faamaonia lau tala. Faigamalo tagata soli faavae, soli tulafono. O le faigamalo tagata piʻopiʻo, fai auala faalatua, leai ni faaiuga, a o faaiuga piʻopiʻo. Le tatou tamaitai Palemia, le matua gugulu le atunuu le pe soo le paoa, alu ma le latou Minisita ia e feagai ma le eletise, le alu nei Samoa, na o le fofola o lima Toleafoa ua lava lena. A tau mai o fofola lima Toleafoa i luma o le Maota Samoa viiga o le Atua, o le tatou faigamalo lenei ma e uma o lo o lagolago i ai, o ni tagata matua tele le le alolofa ia Samoa. A na alolofa ia Samoa, e ta'u le tamaitai Palemia toe fo'i i tua sailiga seleni. E le o le mea lena na mafua ai ona avatu outou i totonu o le Malo. Na avatu outou e toe tausi le tatou atunuu, vaavaai uma mea ia e faaletonu i le atunuu. Lea la ua vaai nei i le isi foi lea luma pe a faamaonia mai ni tagata taualoa le atunuu, ou te iloa ni Minisita ou te le iloa se afio mai le Afioga i le Taitai Sili pe na te iloaina. A, mea la lea Samoa, tatou ua sii le lima taumatau atu a le Atua, ua alu le tatou osofaia ia matua malamalama le atunuu. Lea ua tatou iloa nei, E iloa pe oo atu i le 6 masina ua kaukau tagata nei ai. Lea la ou te vaai atu na fai mai Iesu, ia e tou faamagalo atu ia te ia, ua latou le iloa le mea ua latou fai ai ia Iesu. Ia pei o le tulaga lena e i ai. Tatou o i le Tusi Paia, tatou o i le Agaga o Iesu, e matua aumai ai tagata nei e faatautau ai nuu. Tusa ua le iloa pe oo atu ia i le tausaga fou ia oi foi le masina ia Me. Ia ua usu loa le pese foi lele. A o a o vaai i le tau faigofie pese a o tautau i latou i le laau. No, ke le manao le pese nga, ke manao le pese fenga. Ua oo mai le taimi to te whaamavae ai. Tuua loa o le malo. Ma oe fai ni tou galuega aoga. Tagi foi le loto, le vaivai, le matagau salalau. Ia, te iloa ai nuu, ah, ke iloa lava ke ua kau ready mai le afioga i le Taitai Sili o le polokalame. Ia lelei, lelei ia, a o le pese lea, momoli atu ai alofaaga i le tapuaiga a nai tama ma tina matutua i maota ma laoa. Ia aemaise foi ia latou o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, se lava le tama matua ia Faasavalu, Liu Faasavalu o lo o i totonu o maota gasegase, ia tau ia ina ia agalelei le Atua, aemaise outou uma lava ua le maua le vaai, tina matua ia Seumalo Fereti Fuga, aemaise outou uma lava, faamanuia atu le Atua i lenei itula o le afiafi. Pese lea mo outou uma. 13 minute ua tea ai nei le itula e 5 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na tapenaina e le Ekalesia Metotisi Soofaatasi mai Sini, Ausetalia, pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ia, malo lava le mafuta mai nisi lea faatoa tau mafuta mai luga o le tatou api o foliga. Ia, malo foi le onosai i lenei aso paia o le Alii. Faamalo atu foi ia te outou, ia, o e sa feagai foi ma tiute ma faiva i lenei aso i totonu o falefaigaluega, so o se mea sa i ai lenei aso. Ia, malo lava le onosai ia te outou uma o e sa galulue aua le soifua maloloina o le mamalu o le atunuu, ia, aemaise foi le puipuia o le saogalemu mamalu o le atunuu e pei ua malu o le Malo, ia, aemaise foi tamaitai ma alii tausi soifua. Ia, malo lava ia te outou uma le galulue i lenei aso. Ua moni lava foi tele o galuega e tele na malolo i lenei aso, ia, ae pei o outou lava, ia, e le mafai ona outou malolo i le tausiga o le filemu, ia, aemaise le puipuia o le saogalemu, ia, a o le tausiga foi o le soifua maloloina le mamalu o le atunuu. Talu ai le ua mafuta mai le Taitai Sili i luga o le tatou alalaina, le Grand Chief o Papua, le fomai o le tamaoaiga, le fomai o le polokiki, le fomai o le Tulafono, ae o le Taitai o le Vaega Faaupufai e puipuia aiatatau a tagata Samoa, le Susuga ia Tuilaepa Fatialofa Auelua Lupesoliai Lolofia Galumalemana Naioti Aiono, Doctor Sailele Malielegaoi. Malo lava le soifua manuia ia te oe tama, malo le folau i lagima, malo lava le tautua atunuu, ia aemaise le tautua i le Atua e ala i le Ekalesia Katoliko. Ia, e faamalo atu foi i lenei itula afiafi i le valaau mai. Ia, o lea foi faatoa nofo ifo sa asiasi foi i le matou nuu. Faatalatalanoa. Ia saunoa mai lau Afioga i le Taitai Sili. Po o le ua ke fongi so ina. Hello? Sorry. Ke loa e nu. Ah. E oo foi i California le Taitai Sili ua attack foi. Ioe. I. Ia o le tulaga lea lava e i ai nei tatou i le taimi nei. Ia, lau Afioga i le Taitai Sili, faaauau le saunoaga. Ia lea ua toe on. I. Ia, faaauau lau. Ua maua mai. Ia, lea ua kilia. La amata, toe amata tatou. I, la ua i luga le Faaauau lau saunoaga, Faaauau lau tama. saunoaga. Ia, ua lelei. O le vaiaso nei. I. Ia, sa fai le faauuga tele a i Malua. I. Sa ou sa valaauina ai au ou te auai o le tusi valaaulia mai se tasi foi o tama fanau a le matou aiga. I. Sa Neioti ia ma Fagalii. Malie lava. Ia lea la sa ou auai i le aso ananafi. Ia ma e e toatele foi ia faifeau o faauuina. I. Ia aemaise o le maualuluga o faailoga i le Bachelor ma le Masters. Malie lava. O le mea sa ou fiafia ai, o lea foi e i ai ma toalua o ulugalii e aoga faafaifeau mai Tuvalu. I. Ia e faapea foi ma Kiripati. O lona uiga, o lo o latou faatauaina le maualuga o le tatou aoga faafaifeau i Malua ua ua loaloa talu ona faatuina i totonu o le Pasefika. Ma o se agaga fiafia lea. A le toatele foi o latou, ia, talaiga o talalelei, e faatupu ai ia le toatele foi o tagata e liliu mai i le talalelei a Iesu. O le lauga sa saunia foi e se toeaina, tasi o toeaina, ia ma o le tusi na faitau, tusi a Mareko. E faatatau lea i le toe tu ae foi o le tatou Alii. Ia na ole i ai o Ioane ma le toeaina lea o Petelu. Ina ua mai foi ia tina ia ia Maria le Makatala ma isi. E tau mai o atu ua matala le tuugamau a tu mai ai taulelea e se toalua e tau mai ua toe tu Iesu. Malie lava. O le o atu la le aualii ia o Ioane ma Petelu i le tusa foi o le o le o le agaga o le lauga e fefefe. E o atu ma le fefefe. Fefefe aisea? Ia, ona o le le mautonu. A o lo o i ai se manatu e le iloa po ua ave nisi ia le tino o Iesu. Moi, moi. Pe la, a o lea ua uma ona fai mai ia fafine nei na o e aofia ai ma Maria Makalena le Makatala. O se tamaitai sa matua maoae le leaga o le olaga sa ola ai. Malie lava. Au matua liliu, a matua liliu a. Ia, a le tuualalo la i faifeau, e tele mau faafitauli e feagai ma latou. Malie lava. E tatau ai ona tapena. Tatau ona tapena. I le talaiga o talalelei ia fai ma le lototele. Malie lava. Ia, ma le tatalo faifaipea. O le taeao nei foi i le tusi a manatua foi, o lea ua amata le faaiuga o lenei tausaga. Malie lava. Ekalesia Katoliko i le latou foi kalena. Malie E ese ai ma le kalena Ekalesia Aoao. Foi lea e aofia uma ai lava Ekalesia. E aofia foi ma le Katoliko. O le o le tusi la lea e taua tele, lea e talanoa mai Mareko. E amata i le toe faamanatu, toe saunoa fetalai o Iesu. E tau mai ai mea o le a tutupu i le lalolagi. Malie lava. E, o le a pauu, o le a pogisa le lalolagi. A, Moi. O le a pepe ia fetu, le toe oso le la, le toe oso le masina. A le o tulaga vevesi na e tomua mai ona sosoo loa lea ma le gataaga o le lalolagi. Malie lava. O le fesili la, i le matau i mea o tutupu i le taimi lenei, vesiga, faamata o lea ua tatou i ai tonu. O le tali, o le tulaga lena, o lea ua tatou te i ai tonu lava. Malie lava, na le pepe o pao. E, o le taimi la lenei, o le vaitau lenei lea ua faaigoa e Ekalesia Kerisiano, o le Advent, o le Atevetu. O le a le uiga o le Atevetu, o le Advent? O le uiga o le upu lea ua i ai le Ekalesia lea e faafoe ai ia ia tusi faitau o le Ekalesia Katoliko. O le taimi o le toe afio mai. Afio mai o ai? O le tali o le, oi, o le afio mai. Afio mai o ai? Afio mai o Iesu. Malie lava. I le aso Kerisimasi. Ua leva ona faatali i ai le lalolagi. Malie lava. Lona uiga, o le tatou tiute la, o le tapenapena, tatalo, ia faalaugatasi vanuvanu, e matua le toe moomia ai le afio mai o le Mesia, ia a o loo faapea ona vevesi. Ia malo vevesi foi ma le tatou atunuu, e taua tele le feau. Mo'i lelei. A o le se i toe foi lava i tua se upu i le faitauga lea faatatau lea i le oga e vaai Iesu. Pe a manatua, o le aso, o le aso tofi lea na fai ai le tausamaaga ma faaliliu ai loa e Iesu le uaina i lona toto. Faaliliu ai le a foi le areto o lona tino, o ai se ai lou tino ma inu i lou toto, e maua ia le ola e faavavau. Malie lava. O le feagaiga fou. Le feagaiga fou lea lea sa aumai le lua faitauga talu ai. Na faasilasila ai e se tasi o se tasi o a foi o perofeta, ua fetalai mai le Atua, talu ai ua tou tavepea le feagaiga na tatou osia i luga o le mauga o Sinai, o le a ou toe osia le isi feagaiga fou, o le a agai i le faamagaloga o agasala ma le alofa. Lea la e faatino e Iesu le mea lea. Malie lava. Le po la lea, lea ua faatino ai loa e Iesu ia le folafolaga a lona Tama. O le uma'i la o le o le o le a foi o le o le latou Paseka lea, na talanoa ai loa le Alii, se i tatou malolo tatou ai loa i luga i Getsemani. Ae tou te iloa, o le taimi lenei ua pule, ua pule ai Satani i le lalolagi. Mo'i. Leai se agelu o toe i lona nei lau ua aami atu e lou Tama. Mo'i. I luga. Pau lava lea o le latou galuega ia taofi e agelu nei se leo e lou mafatia. A aua lava ne i faalogo mai lou tama, aua e faalogo loa lou tama i lou mafatia, e ono oso le alofa o lou tama, taofi, toe taofi ma le, ma le, ma le taulaga o le faaolataga. A. Ia, lena la lea e tala lena a le Alii, olo i luga. Ia sosoo loa ma le, ma le faalata, sosoo loa ma le, ma le faaiuga na fai e, e, Pilato. E Kovana o Roma Pilato. Ia ave loa ma le tatou alii i Faasatauro. Ah. Mo'i. Lea la ua, ua, ua uma nei na ua maliu Iesu, ae o lea e tutu ai i ina i le tietie o sofanua le taitaiau. E igoa ia Longinus, Longinus, le taitaiau. A o faagasolo pea le oo atu o Iesu o vaivai, na faanounou loa le ao o le tatou Alii ma alaga loa, It is completed. Oki loa. A. Le taimi lava na tupu ai le mea lena, ae papa fekaliai loa ia faititili. Emo, emo uila feoai foi lele pei ni afi i luga tonu lava o Kalevale. O i la lea faatoa talitonu ai loa le au, le au Farisai lea la, o Iesu moi lava lea ua latou faasatau, o le Mesia moi lava. Lea ua latou faasatau. Vekeveke ma mavaevae ma le eleele, tokomo isi i lalo feoki. Ae mumu, ia matua foi a le vaivai ua mu le taulaga. Ma lepe ai i le taimi lea le faitotoa o le o le a foi o le malumalu saei ma sae ma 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 ie puni. Ia, lea la fai atu loa le a le tietie lava le taitai. Ia le Loma. Ua tagi. Ua tagi lava. Tago loa le Loma, valaau atu i le aualii ia, aumai le, aumai le tao. O le uiga lea o le sala e fai i tagata sa tauro. A manao loa e faavavevave, kagaui loa vae. Ae fai atu le leai, e le kagauia vae o Iesu. Aumai le tao, o le a ou sosoaina lona, lona itu. Ia sosoa loa le itu, ae tau mai ai i ina ua maliu Iesu ua leai lava ma se toegaio. Savali mai loa, kūkū ma ae o atu loa ia Iosefa foi le Aramataia, ma Nikotemo, ma Ioane. Ioane, manatua la Ioane lea e kūkū ai i lalo o le kolusefa, o le satauro faatasi ma lona tina, ma nai isi loomatutua. Ia, o atu loa le aualii ia fai ia fai i le ia Longinus e latou te fia avea le tino maliu. Ae fai mai Longinus, vave, vave na oni se outou i o ia Pilato. Lea ua oo mai le dispatch ia te au. La ua o atu ia ia le aufaisaio e o ma le tino o Iesu. A i o nei lava i le taimi lava lenei, ia vave. Ia nga la o loa, e sau ai loa ma le, ma le faatagaga. Ae loa i luga ia, ae loa i luga ia Ioane, kalai, ae kapukapu atu e le toalua lea Iosefa le Aramataia, ma Nikotemo. Ia, tuu ifo loa i lalo le tino o le tatou alii ua saofai ai ia lona tina, ia ma tagi a lona lotu ia Maria, ia ma solo ia foliga o lana tama. Ia, ona latou amoa ifo loa lea i lalo. O Ioane la, lea na kapokapoina ia kauau ma le ulu. Ua manatua e o mai luga, mai le mauga lea na i ai o Kolokota. Ae kapokapo mai e Nikotemo, ia, ma Iosefa foi lea le Aramataia lea e ana le tuugamau lea na teu ai Iesu. Aumai loa lea i lalo. Uma loa ona teu, alu loa ma o alu loa Maria i le fale. O le fale la lea na alu i ai, o le fale lava lea e sosoo ma le fale lea na oti ai le Paseka. E sosoo la le fale a le toeaina lea, o le isi la fale lea o le fale moe, lea la e i ai Maria ma isi tina, ia ma le fale la lea e i ai le potu fono, lea sa fai ai le Paseka. Ia, a o le mea la ua tupu, ua omai loa ia Maria i i, i le afiafi o le Aso Faraile, Aso Toonai i le taeao ae tu ia Longinus, ua le ofu maia ona ofu fitafita taitai. Sau loa ma le ulutao. Sau loa tuu ia Malia ma fai mai lana tala. Na ou aumaia, ua ou aumaia le ulutao lenei e te teuina. O le matou galuega, o lau galuega, ou te mulimuli lava e faatino faatonuga a ou taitai. Na ala ai ona ou faia le mea lea ananafi, ae ou te le i manao e fai ia Iesu. O tala o Iesu, ua alu atu i le lalolagi atoa o lo o pulea Roma. Ma alu atu ai, pau lava lenei o le tagata ua tautino e o le toatele o lipoti atu o le Atua na te mafaia ona faamalolo le anoano o mai e oo lava i tagata oti. E le gata o tagata Isaraelu, ae faapea foi ia tagata Roma. O le mea lea o lou faanoanoaga, i lau taamilo ia Roma atoa, ou te le i tau i se tagata pito amiotonu e pei o lau tama. A o le faaletonu faatoa ou oo mai lea, ae le i lava se taimi ou te mafuta ai. Ia fai atu loa Maria e te toe vaai i ai. I fea? E toe tu lau tama. E toe tu lau tama. Mai na vaai i ai ia, ia le loma lea, ma avea ma se tasi o, o soo Iesu. A. E oo foi la i le, i le toalua o Pilato e igoa ia Claudia. Claudia. Ua matua avea ma soo Iesu. O ia lena lea na faia le, le, le lapataiga ia Pilato. Aua e te soona faia se iuga o lena tagata, o le tagata amiotonu. A. O le mea la ua tupu, ua ala ai ona taua le mea lea. O le po o le Aso Toonai, faatoa alu atu ai ia Petera. A o taeao o le Aso Sa toe tu ai. A la la ua tau atu e Ioane, Maria o Peteru lea i fafo. Fai e sau. Mai Petelu e le fia sau. Ua ma. E le gata o le ma i le moe i le taimi na tatalo ai Iesu, a o lona faafitiga i luma, ua ma. A. Malie lava. Ia, alu lea ia Maria sau, aua e te manatu faapena. Ua faamagalo oe e lau tama. Ia na o laua, a o le toatele, la i o le fale o Lasalo. La e lalafi uma i ina ua fefe ia, ia le ausoo. Ona o Lasalo, oi o le fale o Lasalo, o le tama o Lasalo, o le Loma, sa ia te ia le pule atoa o le, o le isi itumalo. Ae o lona tina o le Iutaia. A, le ala la lena, o lea e leo e Loma le, le a foi le, le maota ma le fanua tele. Toeitiiti lava afa atoa o a foi o Petania e, e a foi e own e, e, e Lasalo ma lona aiga. Lea la ua oo ia i ina aua e, e le mafai ona o atu ia ni leoleo i ai. Ae vagana la ia le toeaina lea, a, sa taamilomilo lava, taamilomilo lava, a ua taamilo taamilo i le togavao i ina i Ketsemane. Ona toe sau lava lea i le afiafi, sau loa nofo i fafo ua le alu i totonu, fai atu lea o Ioane ia Maria, o lea i fafo ia Petero. Fai e sau. Ae fai mai Petero, te le alu atu, te le alu atu, ua ma. Ah. Ia na alu le o Maria talanoa i ai. Ia na la faatoa omai ai loa. Nonofo loa i totonu o le fale lea, e nonofo mai ai le isi pito ma moe ai. Ae moe Maria i le potu, ma nai isi soo ia. O le taua la o le mea lea, o lea ua o nei ia ia nai tinā ia o e uu Iesu i le taeao o le Aso Sa. A. Ae o atu, ae sau le tala o le nofo mai Tauvelea, e tou te le iloa ea o agelu ia, a, na folafola Iesu e toe tu, la ua toe tu. Ia omai loa ia Ia maria le makatala, aumai, ka'u loa ia, a. Ia, tamomoe loa mai age ma ma peke loa i o e vaai. E o atu e vaai, e sa'o. Manatua foi la le tala ia Ioane, na alu atu lea Ioane, e tusi la e Ioane, na o atu lea o le toalua o aposetolo, nofo le laitiiti e faamuamua i totonu ia ia Petero, ae le taua e Ioane o ia. O le loto maulalo lea o Ioane. E oo mai loa, fai mai, e sa'o, e sa'o. Ia, a la e, e a foi, e manatu, iloa po ua ave e le a foi, e le au, e leoleo ia. A. Ia, le la, toe, toe alu loa ia ai foi ia Makalena. Ae alu atu loa ae faaali loa i ai Iesu i o. Fai atu loa o, o Iesu alu e logo ia au aposetolo e fekau i luga i Nasareta kau ia ma le taimi. Sau loa kau i i, o e sega vevesi ai. A. Vevesi. O la e nofo e tau mai e Makalena, Mary Magdalene. A o la e nofonofo lava ia ia foi Ioane ma Petelo ma fai mai le tala a Petelo, se o mea seni o fafine kupu tala i latou gutu. Kupu tala i gutu. E iloa po o e le mafai ona ou talitonu i ai. A, le sa vaai la i ai, ua faafia na lauga Iesu. A, o la la e fai lava le latou talanoaga, ae le o ano mai lava Maria o la e tatalo. A lea ua fai le finauga. Ua fai atu Maria, na ou talanoa ia Iesu. Ia fai mai loa ia, ia fai mai loa Maria, na ma feiloai ma lau tama nei i le taeao. I le taimi lava lea na na oso ai le mafuie, taimi tonu lena sa i i. Na omai lau tama e faafetai mai ia te au. Ona toe o au le tagata lea e talitonu e toe tu. A ua liliu uma e Satani mafaufauga o tagata e le toe tu Iesu. Le ala la lea, lea e maaa ai loko o le aualii ia, e le i toe tu Iesu. O le latou lava manatu ua oti, ua uma. E ui ua leva na na foi na lauga Iesu tolu aso ae toe tu mai. Ia alu atu loa le tala lena a Maria, na aumai lau tama, taimi tonu lava lea na lulu ai le mafuie. Ae tu mai loa i i, tau le faaali mai ona ona manua ia te au ma faafetai mai. Toe a o au lea e totoe. A na faapea e faaseseina au e Satani, a, ae see ese lou loto mau e te toe tu mai, a, o lona uiga, e ono taofi e le Atua le faaolataga. A, ona le aoga atoa lea o le, o le a foi o le, o le faaolataga. Lea la na faamatala mulimuli ai Iesu ina ua toe tu. Na na faaaoga le teine lea, teine lea o Makalena, ona i tagata uma na liliu, o le teine lea o lea e pito sili ona makilatila le liliu atoa o lona loto ma lona agaga i lana talaiga. A, le ala la lena na ia filifilia ai ia le teine lea e faailoa i ai e avea ai o ia ma ave feau o lona toe tu mai. Malie lava. O le tala la lena, a, e taua tele. O lea foi la ua tatou talatalanoa i lenei itula afiafi ona o le taua o mataupu nei na tutupu i lenei vaiaso. Malie lava. Malo. E manaia tele lau faamatalaina, la e sau ai ma Nikotemo lea na fai ai Iesu e alu. Ia, a lea ou te vaai atu e tele foi se aoga o lenei foi tagata tautaua o Nikotemo. Lona uiga na po se uso la o Nikotemo e ono le fonoki lea na i po se aiga. Ioe. Aua lea e o atu faatasi. Leai, o Iosefa le o Iosefa. I, le Amataia. I. O le le tulaga sao lava, e i ai le vaega lena toaitiiti, a latou i ai uma le pule. E le pule. E, o le au Farisaio, e i ai le latou igoa faapitoa. A, e i ai foi la ia Lasalo. I. E i ai foi la le toalua lea o Nikotemo ma Iosefa le Aramataia. E i ai foi ma Kamalieli. I. E i ai foi ma Iosefa le uso moi, oi le uso, le tausoga o Iesu e, e a foi, o le uso moi o lona tama o, o Iosefa ia Alefeio, e fanau ai le, ia le, ia le aualii e toalua. I. A o, o ia toafa. A o Iosefa la la i totonu i i, a i totonu o le, o le komiti lenei, lea i ai uma le pule. Le pule. O taimi uma la e talanoa ai le mataupu lenei, e tutū lava i luga le toafa lea ma o ese. A, I. E tutū lava i luga le toafa lea ma o ese, aemaise lava la Kamalia. Manatua foi, ua leva ona toe afio Iesu i le lagi. Mulimuli ane ua liliu Paulo. I. Manatua o lona igoa o Saulo. I. O ia lea na taitaia le vaegaau foi lea fasiokia ia Seketano. Moi. O le uluai maliu matu. A o Paulo na taitaia. Moi lelei. A o lea la ua tete'i le aualii o Paulo le tusa o le latou komisiga o taitaiau lea sa sa uaina Iesu ma lana vae. A lea ua sau. Ua tau solomua Ua le talaiga, le talaiga o Iesu, lea la na avatu ai loa i totonu. O le a fai se faaiuga e, fa, e fasioki ai. Oi, sorry. Ah. I. E a, a, foi, e mai loa Paulo, e le mafai ona faia le mea lena ia te au. O au o le Roma. I. E faia Roma. Le ala la lena lea na alu ai loa i Roma. Fasioki ai loa. Kele, kele le mea e tatau ona malamalama ai pe a feau ai ma faifeau. Leitio foi a fai mai Iesu e tou te fai mai ia te au, ou te fai atu ia te outou fai mai ana mua. Lona uiga, matua malamalama ai Iesu i mea uma lau Afioga i le Taitai Sili. Manatua foi o le Atua. I. O le tasi lena mea sa sa fai soo ai a la talanoaga ma ma Iuka le faalaka. A. I. Ma Iuka e te le, fai atu Iesu, vaai, o e malamalama ea o au o le Atua. Ou te iloa uma lava mafaufauga o tagata. I. Ae ou te le kalaia. E oo foi ia te oe, tele o mea lililo e te faia, mea pepelo. E te sau lipoti, au iloa uma lou pepelo. Le ala lena lea e ala ai ona ou fai atu soo ia te oe. A, I. e sui ou uiga. E galo ala i tagata. O Iesu o le Atua. Malie la. I. Lea ua maua E ma e mai lava i le amataga. Na faailoa ai le tolu tasi paia. Malie lava. Le Tama, le Alo ma le Agaga Sa. Lea foi la e manino lava. La e manino e le amataga a o le i faia ia mea uma, na faataoto mai ai le faaolataga. I. O le afio mai Iesu, aisea? Na silafia e le e le Tolu Tasi Paia e tuu loa le le a foi le saolotoga I. i le tagata e faia ai lana faaiuga i le mea lelei po o le mea leaga. A. I. Tuu i ai ma le ma le agaga. Ia, a le usitai loa. A. Mo i lelei. Lea la e faasalaga la lea na fai e le Atua. Le manatua foi na sau lava i le amataga. E ala fetalai ai ia le Atua. A o oe Satani tagata, o le a i ai pea ia le malaia ia te oe. O le, e le a foi, o le a tui. Le a tui lou ulu e vae o le tinā. O le tinā ma lana whanau. O le upu la, o ai, o ai la tinā lea? O Maria? Tina paia, O tinā paia, o Maria lea ma lana tama o Iesu. O le a faatupu le va ia te oulua. I aso uma ma o le a o le a o le a tutū lo ia vae o tinā i lou ulu. Ma saili meaai i le afu o le moau. E faasino lea i le agasala muamua a le tagata. Ia, o le mea la lena lea e le o O ai la le faasino ai ia le whanau angata? O ai la le faasino ai whanau angata whai? E manatua foi. O le mea lea e sau foi i le Kenesi. O le a omai ia latou nei o agelu leaga mai le lagi. Ia, lea la. Ona feusuai lea ma fanau a tagata i lalolagi ua au lelei tele. Ona tupu ai lea o le amio leaga. Tasi la lena mafuaaga na manatu ai loa ia le a foi, ia le Atua, o le a auina mai loa le a foi le lolo tele. E fasioki ai le toatele o nei tagata matua amio leaga tele. Lea la sa maua ai tagata na i le lalolagi uumi, uumi la popoa vae, tai pei o Koliata. Sa i Samoa foi. Sa i nuu uma o le lalolagi. Ioe. Ia, o lava ia ngā mea faalelalolagi, oi faalelagi. Lona uiga lea o lou fesili lau Afioga i le Taitai Sili, ua atoa la se $3 miliona pe a faatusatusa atu i le mea lea na ta talanoa ai, mo mea o faaiuga. O le a la le ituaiga, ua atoa se $3 miliona lau Afioga i le Taitai Sili o lea e faafofoga le atunuu? O lea e e le i atoa le matou uluai miliona. Oi soli. O lea e taofi le 96. Oi soli. O se mea vaivai tele. E, o la e manatu e maua so latou ai, e le maua ai se ai. La e faalogologo mai tagata mafaufau o le atunuu, tulai mai se Malo fai mea faapito. E le afaina pe ana faapea, lea e fai mai e ave le matou lisi e ave o e resitala, ae leai ma se lisi. Leai ma se lisi. A le a foi, a le FAS o faia. A la tatala latou tupe. Tiga na avatu faaaoga sese tupe, a la e tatala. Se i vaai i nei amioga piʻopiʻo. A a o se isi foi, a o se isi. Se i fai ane ea se isi o le Kapeneta ia i a Fiame, se piʻopiʻo nei mea. A lona uiga o le latou lava lea talitonuga. A o le latou lava lea talitonuga a maua loa le power, pule lava latou i le mea e fai. Ua tou vaai la i le mea matautia lele ua tutupu foi i Amerika, Samoa. A tele tupe na faaaoga. Tele tupe na faaaoga. Tele tupe na faaaoga. Ae palota le Le atunuu. Ia tagata o le atunuu i le vaega e faaleai a latou tupe. Ia pula ma pulu. Ia, ia, o le tulaga lena, a lea sa ou faalogologo i le lauga mai anapo Fepuleai Semi. I le lotu lea na fai e valaau e tele i ai ma le vaega lena, se lotu taofai ave ai le faafetai i le Malo i le sitiseni. Ia ma o atu ai ia Fiame. Ia e le i alu atu, a la e i Niu Sila. Ae la la fai mai loa ia Fepuleai. O au lava nei na taitaia le savali i le afioga i le Palemia. O lana tala lena te le lagolagoina e le a foi le talosaga lenei o le tatou atunuu mo le latou sitiseni. Ua le agaga Ua faanoanoa e na mea. Le anoano o tatou mau tagata e fio e ave a latou fanau e aooga ma taaalo i atunuu i fafo. A lea ua taofi, taofi. O nisi o latou e leai ni fanau. Malie lava. E leai ni fanau. O lona uiga e matua le kea, aua ua i ai foi latou, la i ai latou Sitiseni. Sitiseni. Oi sole. Ioe. Lona uiga foi e le manao e maua ni sitiseni o latou aiga. Malie lava. Latou o lo o tautuaina le aiga. O fanau a tuafafine, o fanau a uso. O lona uiga o la ua fiafia latou, maua latou sitiseni. Ia, nofonofo ai pea lea. O le matua tumu o lenei mea i le le alofa. Ua ola latou mo latou e le ola mo isi. Ioe. Pe a fai. Ia, pei o le fesili topetope lena i le ta faasoa i faaiuga, ia, ae faapefea ke ua avatu faafuasei le tou $5 miliona po o le tou $4 miliona i le tausaga mulimuli po o le tausaga le la sau. Ua matua laki lava le tou itumalo. O lea e matou te manatu, se a avatu lava ia le tupe, taaalo, fai le taaloga, faaaoga. Ae o lo o i ai pea le matou taofi, e matou te tilotilo pea i le tulaga e fesiligia ai le a foi le ia le faamasinoga po o talafeagai nei mea. Malie lava. Talafeagai nei mea ma Tulafono faatosina. E te i ua matou fiafia e faaalu, faaalu, faaalu. A. Ae omai fua ua molia foi se ni matou sui e latou tagata. Ia na avatu foi lea i tai, lavea matou ae le lavea latou. Le uiga la tau loa avatu le tou $5 miliona tou loa ave i le mea fina le ave ai tupe pei o le UTOS ea na ave ai tupe, tuu loa i ai ma le a, se i uma le Faiga palota. Ioe, se i uma le faiga palota, toe aumai ai loa laia lea. O le mea lena lea matou te tilotilo i ai. Ae o na mea, e solitulafono uma. Mo i le. I le faamasinoga lea e i ai nei, aua e, oi le Tulafono lea e i ai nei. Aua o vaega uma o le faatosina. Mo i le. Mo i le. O le o le tulaga foi isi faatosina ia e fai tai pei o le malaga mai fafo. Ia, e le iloa po o o le malaga lea lea ua ou faalogo atu ua valaau faatopetope ai le matou fono a le Palemene i le aso 17, a o lea na tuu e valaau i le aso 20. A matou faalogo atu pei ni teuteuga o Tulafono o le Faiga Palota, ai foi o taumafai e a foi e fai nisi suiga ia atili ai ona ona palota mai tagata ia latou. E, o le mea la malie, e pepelo uma nei faasalalauga e fai. Malie lava. E le i taofia ia le palota o tatou tagata mai lava i le taimi o o ai foi o Kaafa. O o Mataafa. Le i taofia. A fia malaga mai lava e palota, e omai lava lesitala palota i inei. Toe o. E le i sui lava la lena mea. A o upu ia ua fai, Loko leaga o Tuilaepa ma le a. A. Ia mea ua le palota ai, a o le palota. Malie lava. O lea mafai ona palota. Ou te le iloa la po o le a le ituaiga faatosina lea e ave. A, lea latou te faia, aua e i ai nai lavelave. I le Tulafono. E tusi ai i lalo le itumalo, o la e nofo ai. Ia, alu atu nei la, la e nofo i le itumalo o Onehana. Ia, e leai se nofoa o Onehana i totonu o tatou. Se vaai, se i silasila i le tau faavalea. O le matua uma lea tau faavalea, fai lea tau faavalea. Ae matou te le i taofia. Ae matou te mulimuli lava i le faataotoga maiga e mataafa le tuaa tamaitai lea. Ia ma ma Malietoa ma Tupukamasese Meaole. Meaole. E afai lava e fia malaga mai le tagata e palota sau. Malie lava. Sau nei. Togi le pasese. Ia, o le a la le mea lea e tupu? Ia fai mai la la lesitala ae te lele mai lava te palota i nei. E se vai o le a la le eseesega? Ai. E o te ofo i tagata nei e talitonu pea i nei tagata. Malie lava. O la e i ai le latou faitau, o le atunuu e valea. Mo i lelei. O le tatou atunuu e valea. Mo i lelei. Ua foi e omai toe talie i tagata ia o age lafo a latou tupe ia latou. Tiga na tele a latou solitulafono, a o tagata e valea e talitonu ai i ai. Ia o latou upu na o lea e fai. Ia, o le isi mea lea e lea finagalo o lea tele lava le faaletonu o le tatou atunuu lea ua molimauina, a lea ua mai Niu Sila fai latou sailiga seleni lau Afioga i le Taitai Sili. E leai se isi auala e ave i le Tulafono e le faatuatuaina le Malo lenei na o atu i totonu e tausi le tausi mea a le Malo, a o lea ua e aumai foi le ata e le o atu e tausi ia le a lea ua ua o e suetupe. O le tiai, o le tiai ae o le suetupe. Sa latou faia foi i le tau faaiuiuga o le matou fono. E fai le fono a o la e ae faagoi pepelo latou uma lava. O la e mamai, o la e a, o la e a. Ae oo i le afiafi e matou e o la e fai mai faiga siva i Salani, fai mai faiga siva i Savaii. O le faaleagaga o matou, ia sa le popole lava i ai. Sa matou faamagalo, fai lava le mea lea o le faamagalo. Ia e leaga foi lea mea o le faamagalo, a faamagalo aua atili ai. Ae tuu pea i le Atua. Ia foi le mea lena lea ou te finau atu lava. Ioe. I, ia, ae leaga e malosi. Tuu pea i le Atua. Moi, ia. E. Ia, ua leva ona fai mai le Atua, e tatau ona fai se faaiuga. Ioe. Ua leva ona ke talanoa foi le, pe faapefea la ona fai le tatou ia vae ia e tolu o le Faamasinoga, o le Palemene, o le Kapeneta, ia e le feaiaai ae galulue faatasi. Ia, o le a la le sao o lea mea? O lea la ua vaai atu le atunuu, o latou e tausi mea a le atunuu. O le tafafao. O vae ia e tolu. O vae ia e tolu ua faasaesae. Ua faasaesae uma lava vae. O le, ia, o le tu le, le fina le, le lafo numalimana pei ona e saunoa foi le tātātanoaga foi talu ai, afai e fai le iuga lea i setiseni nei ae le o aafia ai ia nai, nai fanau ma fanau a fanau e, e ke toe, e, afai e toe tulai mai le HRPP e toe omai lava toe lui le mea lea. Na, na, na E le gata i lena, e le gata i lena, a o le matou talanoaga lea na fai ma le Afioga ia ia Anae ma le latou Komiti, e faaauau lava le le lui e le tuua. A. E faalaula e faaauau lava. Ia, o se tala fiafia lena. Malie lava. Lona uiga le mea lea na matou vaai atu ai, le misa lea na misa ai ia Komiti o le au sekiseni ia tatou, Ia, ua atu isi, ia, a la e fai mai lava le isi tama na o latou lava na lea na aumai lava i le amataga o fai mai, a o lea ua atu le isi vaega lea faatoa atu nei ananafi. Ia, ua atu faanofo i le isi tama matua na i lalo e te iloa po o ai le isi tulafale maualuga anga. Ia, faafefea ona toe misa o lea ua aumai le iuga, ae sa tatau ona misa e toe oko ai loa i le iuga. Talofa e nai e. O le uiga lena o mea o tagata e ese mea na e o ai i totonu. Atonu lava. E ese, o le mea la e o ai i totonu, o la e sue, la e sue mea. Malie lava. La e sue mea. E le o se agaga sao. A. Ae o sue mea ai. E se o le matua kiga o taliga i isi o le vaega lena e talanoa mai. I, talofa si tama lea matua, la e fai atu si tama, o matou ia ua leva ona matou taumafai mai le mea lea, a o outou faatoa to mai ananafi. Ia, talofa e. Ia, a o lea e le alu atu le tamaitai Palemia. Le a se, le a sou lagona lau Afioga i le Taitai Sili i le vaai a le atunuu i le le auai o le tamaitai Palemia ia ma leai sana lagolago i le sitiseni? Le a sou lagona i ai ua le E leai se isi aua o le atunuu atoa e tutū mo le manuia lea mo a latou fanau. Malie lava. Ae o le le auai ma le lagolagoina. Ia, e atagia mai ai, e le i o i totonu ona o le fia tautua atunuu. Malie lava. Ae na o i totonu o le sue mea. A le pau lava lena, pau lava le mea na ala ai ona o i totonu, o le maua o le power ina ia o ai faaaoga e sue mea ai. Talofa e si o tatou atunuu. Le a se faafofogaaga a le lau Afioga i le Taitai Sili i mea lea ua matou faalogo ai, e i ai nisi o le e tau o tagata maualuluga o le tatou Malo, ia pei ona taofia e Niu Sila. Ou te le iloa ailoga ua iloa, a o lea ou te faamatala atu i luga o le nusipepa o le Observer. Ia taofia ona tulaga faapea e le i uia auala foi nale faapea e te alu atu na e alu atu le isi siaki oe ae te le i tuua Samoa e te alu i Niu Sila. O le o Tulafono la a o Tulafono afai la e te solia, ia e i ai le le mea oo ia te oe. A pe a alu atu e solia aua ua e pepelo. Ia, aemaise o le sivasiva mai a o lea e tilotilo atu leoleo ma faamasino. Na, na foi na, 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 tao, na ave i ai le agaga o le alofa. Ia, ona o le alofa, ai e, e, e moi le mai. A o le mea la lea, o le matua tele o le faatagamai, pepelo, le gata ina faaaoga tupe a le Malo, a le itumalo. Ae toe fai foi le mea lea. O ai tonu lava tagata ia e a faapea, aua lea e fai mai ia matou, tagata foi nale tai pei o le Ao o le Malo, po o tagata o po o le Loia Sili o i galuega foi nale faava o Malo, e le uia la ia tulaga faa-security ia i totonu o le malae vaalele, e atu lava latou omai loa. A o lea na ou faalogo i le tala, o le isi toalua lea i luga o le, pei o le tau o le au sinia a le Malo, o atu lava ae te ua siaki atu, e le o atu ni galuega faa, ni galuega faava o Malo, o la e atu i latou sailiga tupe, la na taofia ai la ia lea. Ia, taatia ia leaga e lea e le i, e te le iloaina. Ia, a o le mea lena la e sau i luga o le nusipepa o le Observer, faapea e fesili atu, faafefea na ituaiga mea lau Afioga i le Taitai Sili? Le a le faamamaga o ai e siaki o ai e le siakia? Leai, e, e, e lafo lava le, le discretion. I. E lafo lava discretion i tagata faigaluega o le Malo. Ia, lea la. E iloa foi e latou tagata faamaoni. I. E iloa e latou, ia ona sue lea, o ia na le suea lea. Ae a iloa e latou, aemaise o la e tilotilo atu ai i mea la e aumai, e le talafeagai. Ia, e ono manatua foi la o le isi mea o la e i ai maile. E tatau ona avatu maile e faa e faasosogia uma mea nei pe le o aumai ai ni ni a foi ni ia ni fualaau faasaina. O le isi lava mea e sao ai mea nei, o le aumai o o containers tetele ave i tua, a, ave i tua e tatala ai. Ia, O mea faapena, e faaeteete tele i ai le customs, aua e iloa e le customs ia tagata e faatuatuaina. Ae a sau loa se se a foi, se mea faapea, ae aafia ai se tagata o le Malo, a, e ono lipoti i le customs i le Ofisa o Leoleo ma ma toe faafoi ai le container i tai i le ofisa. Leaga e tele mea na tutupu ai i aso ua tuanai. E faapea la e i ai foi se container faapena e lava ai aso. Ia, ioe, ia manatua foi e i ai le isi taimi na na maua ai le container i tai. A. Ia, sa tetea ai le tama o le uafu. Ae o atu leoleo ua leai se container. O lona uiga, na o atu le vaega lea aumai i tua le container, leaga o la e tele mea, o lona uiga o la e tele maufigota la e ave faasolitulafono i le atunuu. Se i ta see tasi mai lava i lea na, lea ou te manatua nei ou te le fesili atu lava, i le tulai mai lea o le Faigamalo Amerika Samoa, ia, pei lava o Pula ma Pulu. A o le mea lea e fia fesili atu ai, o le a se taua o le tulai mai o le suiga lea ua i ai nei lau Afioga i le Taitai Sili, aua o lea lava e fesili tatou, po o le i maua se tali i le tuamaota o Falealili ma nei mau tupe ma povi ma suapovi ia na feaveai i luga tala ua faatau, ia, ua avatu le tupe. O le a se taua a o faafofoga le mamalu o le atunuu i le tulai mai o nei sui fou o le Amerika Samoa? Maua mai se tala fiafia aua. O le lau tilotilo, e tele lava ia le malosi o le Malo e tatau ai ona malo, aemaise mo mea o galuega fai ma seleni o lo o latou faasoasoaina, po o le sao o auala po o le sese o auala o lo o faatino ai. Ia, e oo mai loa le vaega fou lea, e tele la le tupe ua na alu, ae uma lea, e malo lava le toalua lea. Lona uiga, ua tiga ona tele le tupe na alu atu ia i latou i palota ai mo le Malo, a ua fai lava le amiotonu. Ua malamalama le atunuu. Ua malamalama lelei, ua manao e sui le Malo. Leaga e tele mea faaletonu. E tai pei o le vaa lea na sau i o, e solitulafono, tai pei o le vaalele. Na sau e solitulafono, tai pei o le o le a foi 400 eka lea na tau o le latou 400 eka a. E faapea la ua pasi mai le tupe faatau e a foi e faapa ai ma faatau ai povi ma toe aumai isi povi mai mai o i Ausetalia e lele i ai ia ia Laauli ma le ma le Director Agriculture. Afai la e sao ia mea, e le laitiiti le tupe. E tele. O le matua tele lava o le tupe. Ia o mea uma na e tatau ona silasila i ai le, a, e, e ono tilotilo i ai le faigamalo o lo o tulai atu i le foe o le sa o Amerika Samoa. Malo. Ia, se i toe foi atu lava le matou fesili lau Afioga i le Taitai Sili. O fea ea o fai ai le tatou vaega foi lena mea e sue uma tupe ia lea e tau e forensic audit, lea e faatali lava matou, o mo se tali i lena mea po o le mea ua alu i le vasaloloa. E le i iloa lava se tali. E le i iloa lava se tali o lea matou te faatali. O fea le mea ua alu i ai lena miliona. A. Ia o tagata foi e fai lava ma le le, a. Ioe. Ma le le tea. O le mea lena lea sa ou matauina i le tagata valeina, o le tama lea o Luagalau. O faipule ia na aafia ai. E saofai le isi o le Minisita i totonu o le matou fono ma talie. E leai ma se foliga foi lele e fefe pe a. E talie i taimi uma, aumai foi ona ia manatu. E pei e foliga mai e i ai se taofiga i tagata faapea, e umi ai loa le power pule lava latou i le mea e fai, po o le fasioti o le tagata po o le a, a la ua ia latou le power. Ma fefe le, ia aua ta te, o fesili lava ia o lea e fai atu lava e leai lava ma se lagona, o le mea ea ua ua fai pepe tagata o le faigamalo lenei e o lea e talanoa atu le atunuu a o la e fai lava. O le a se faauila e faauila ai e te i ai e malamalama ai o le e leai ni tali mai O le fesili. Pau lava le faauiga e le toe, e le toe tea. Le toe tea. Pau lava le mea ua maua le avanoa e fai e latou faaiuga ma pule a latou tupe a le Malo. I. I se manatu foi lele, i se mea o le a suesueina ai fua latou. I. E suesue uma lava latou, tou silafia foi le mea lea na tofu ai i Falepuipui, Panimarama. I. Ia, o le mea foi lena e ono oo i nisi. Sa tulai atu le faigamalo lenei. I. Lona uiga la o le faigamalo lenei la e fai lava ma le malamalama le latou mea lea e fai. La e fai lava ma le malamalama e lea ua saili lava le seleni e faatosina ai tagata. Ia, a lea lava e talofa e i lau Afioga ma le Vaega Faaupufai i le puipuia. A na leai nei la le HRPP, o le a la le mea la i ai tatou lau Afioga i le Taitai Sili? O se masalo e faapenei ua ua le toe maua se Minisita i Samoa nei. A. I. E fai i fafo le, e sue atu ua fai i Lusia, sue atu ua ua i o i Aelani. I. Talofa e si o tatou atunuu. Ua leai ma se ma se popole. Ia, o le mea lena sa matou faia. I. Ou te taofi tutuina ia malaga i fafo. Tusa ai ma faiga faavae a le Malo. Nonofo i totonu e fai le Malo. I. Talofa. Ia, lea la le tupu. O le omai o tagata e fia vaai se Minisita, e leai se Minisita. O atu e vaai le pule, e leai se pule, o la foi e tafafao le Minisita ma le pule. Le tafaoga toatele lava lea e alu nei. Faatoa tupu lea o se mea faapea. I. O le matua le iloa le faigamalo lea i le taimi lenei o le tilotilo mai le atunuu. Ioe. A o le tetele o o le matua tetele o totogi. Tetele totogi. La e totogi ai a o e le gata la i totogi, ae toe faaopoopo atu ma latou alauni e femalagaai. I. E le laiti mea e faitau afe ma afe ma afe. I. O lea foi na tagi mai ia leoleo i le Komesina o Leoleo i le latou taimi foi lea na faaavanoa e ia a lea leai ni totogi, leai ni latou alauni. Ia faapena foi nai nai faiga lea nai nuu ia na faapea e ia ae maua le taui mulimuli pe a uma le taligamalo, a lea e omai e fai mai e faatali ea seia. Faafefea lena mea? Ia, o o uiga na lau leai se tupe. I. A o fea ia ia 60,000? E ala na tuai, e ala na tuai leai se tupe toe na e i fafo. Oi sole. Ae faafefea siaki a nai tagata matua? Ua okay ia siaki po o le mea o la ua alu faaafaafa faapena e maua isi e le maua isi. Ia, e le iloa e matou le mea lena. I. Aua o lea foi sa faailoa mai le teena o le siaki a le a le NPF, ua ato i fafo, e leai se tupe. Ia, e le iloa le mafuaaga. I. Ia, o pei o lau uo lava lea i ina i NPF lea e. I ke foi o sau faapea mai e su oe. Ia, leai o mea tatou talatalanoa ai, leaga e le ua le tasi ua E faapefea ona su? I. E le iloa po o a na mea e su ai. O la e na faamatala mai e ia ua teena le siaki. I. Ou te le iloa la po o a mea alu su. Ia, o le a la se tala a lau Afioga i le Taitai Sili i le tele o nei mea e le o faia ai se faaiuga a le Tamaitai Palemia, a o la e o e suetupe i Niu Sila i le taimi nei. O le a sou tala i le faafofogaaga O le itu taua, o le itu taua, ia faalauiloa ma faamanatu pea, faamanatu pea. Leaga e fai le suega. O le suega lena e fai ai e le atunuu nei faaiuga. E le o toe mamao fai le suega. Ia, o le sala lena faalelalolagi, a o le sala faalelagi, ia, o le o le mu o le agaga i Seoli mo le oo i le faamamau. Ia, lau Afioga i le Taitai Sili, ua fia fai le suega e leai ni au fai suega. Ia talitonu ia, lenei itula lau Afioga i le Taitai Sili, ia, ave nei avanoa e faamau ai i luga o upega tafailagi le faafetai i le mamalu o le atunuu i le faaavanoaina mai o lou taimi. Tele lava mataupu e i ai nisi mataupu lea tele le ta taimi. Faafetai ai foi lau Afioga aemaise foi lou taimi faaavanoa. Faamanuia le Atua ia te oe tama. Ia a o le matou fesili mulimuli, ia anapo lea na fai ai le matou tamai tamai posiva foi o le o le Maota o Samoa, Army HRPP nei i Sini, Ausetalia, ia aua foi le tapena atu i na, ua aumai le faamoemoe na, o tumau ai nei Petesa po o isi se nofoaga. 100%. I. 100% le tatou faamoemoe. A outou omai ona tatou talanoa lea i se taimi e fai ai se tatou, se matou aiava. I. Ese ai ma le, ma le a foi, ma le tatou samiga. I. E tatau la ona fai se aiava na outou lava ma le, ma le a foi, faafaletui. I, ia koe faatinaina foi outou le mea na toe lagolago te aso fanau, ia toe vave mai ai leaga e la fia ia fia mafuta i isi foi atunuu tele. Ia ae lava ua i ai matou sui ua uma ona faalauiloa mai e o atu i le faamoemoe. Ia o le agaga le fiafia. I. Ia, lea ua faafofoga tatou, ia, ae tuu atu nei avanoa e te faatofa ma le mamalu o le atunuu, ae i ai se isi mea o pau i le ta faatalatalanoaga ma lau Afioga i le Taitai Sili, tele lava le avanoa. A matou mai. I. O matou a manatu, o matou le itu o le Malo, o ni manatu faatupu manatu. Malie lava. O ni fautuaga. A lelei faaaoga e Fiame ma le latou vaega. I. Ae afai e le lelei, ia foi tua. A. E, la foi e malamalama lelei Fiame. I. E, e tasi lava le mafuaaga o mea matou te fautua ai, ia manuia le atunuu lautele. Malie lava. E 25 tausaga o nofo i ou tafatafa. I. Ia ma tau fesili mai foi i mataupu e faamalamalama. I. Ia, e, lea la ua alu ai ia. A. I. Ia, le ala foi lena e a tulai mai loa ni mataupu e vave lava ona ave le matou tuualalo. Mo. Ae o le tulaga lena o le matou matafaioi, o le ave o le fautuaga i le mea e tatau ona fai. I. Ia foi la talu ona fai ia nai a matou fautuaga i le falemai, ia la lea ua manaia le pa. La lea ua aveese loli tetele na sa e lau ai mo mea o toto faleese sa tutu I. i luma. Pau lava le mea, o le matua tele o faaletonu ia e i ai, i le faaletonu o mea ia o faata. I. Ua leaga la le faata o le falemai. Toe o le mea o le portable la e le taitai talafeagai. I. A o le iuga o le mea lena, o le ave loa i tua o a foi o o nai fafine ia e ave a e fai a latou suesuega i i i le masini a le alii lea. A. Le alii pule lea. Ona ai ai lea o la, ona ai ai lea o lona fale, lona lona faata. O lona falemai. Lona falemai. O le mea la lea lea ua tupu e o isi. O la e fai i le totonu o le aufaigaluega, fai mo faigaluega ai. I. Le conflict of interest lea sa matou fautuaina le alii pule. A. I. Ae le mafai lava. A. E matou le nonofo lava la, e fai pea, fai pea, fai pea. Sa le tatau foi ona alu i malaga nei i fafo. Sa tatau ona alu se fomai. Se isi fomai ae nofo i totonu e gafa ma faaletonu ia o le sioki o vailaau. I. Sioki o vailaau ma fualaau. Lea e tele e oo i Savaii. Ua le mafai ona mau atu ia latou, ia lea ua fai ma omai i Upolu. I. Ae a o taimi uma e fai atu ai, o la e lelei, o la e lelei, o la e lelei. O le matua pepelo o lea ituaiga ituaiga faauluuluga, a o le doctor. O le tulaga la lena, e matou te fautuaina pea le faauluuluga lea, ma e tatau foi ona silasila totoa i ai a le Minisita i le mea lea e tupu i le falemai. Ia, o le matou tuualalo lena i le Malo, e le o se isi itu, ae leaga e matou te le fiafia pe a oo mai ia tatou tagata i le HRPP ma logo mai mea faaletonu ia. Mea faaletonu ia. O ai la se isi e laga mea ia? Ia o le HRPP lea e lagalaga, ae ana le fai ma lagalaga, o se ka fefe. A fefe. Ua alu lava le taavale a le tagata ia e le toe kea i se isi. Ia, o le matou tala lena i lenei itula afiafi, ia maua pea le se malologa lelei. Ia, faamalulu atu foi i o tatou tagata i Niu Sila, ia tatou inu pea pau lava o mea foi na tatou sese ai e aumai tou tou faatonuga ia i latou e aumai ai tupe e le toe aumai ni tupe pe a pe a palota i le HRPP. Ae aoga lava mea e tutupu. Maua ai mafaufauga lelei. A lea la ua iloa ai foi i i, o le matua maoae o le pepelo lea ua i ai i totonu o Samoa i mea nei o o le i sui usufono o le Itu Agai. Ia, manuia tele le alo atu i le malologa. Soifua ma ia manuia. Soifua ia lau Afioga i le Taitai Sili. 25 minute ua tea ai nei le itula e 6 i Sini, Ausetalia. Tatou polokalame na ma le Afioga i le Taitai Sili. Malo le faafogafoga mai i lenei itula o le afiafi, ia ae o le viiga lea o le Atua e momoli atu ai le agaga faafetai, ia aemaise foi alofaaga o le tatou polokalame le faasausauga a le Afioga i le Taitai Sili le Faletua ma le Aiga Alii, aemaise o paaga uma a le Maota Samoa o viiga o le Atua. Le tamalii Samoa ia Tupai o le Vaililigi mau Moananu, na te fausia falesa mo tapuaiga i le Atua, hall tetele mo sailiga seleni, ae tua foi i ai Ekalesia ma afioaga pe a oo mai taimi o faigata po o aso fiafia foi. Fausia o sou maota ma laoa, toe faateleina o lou maota o lo o i ai nei mo nisi suiga o le silasila. Na te fausiaina foi fale faaopoopo po o granny flat pe afai o i ai se laolao o lou fanua. Tele lana fesoasoani na te siakiina ai se maota fou o lo o fuafuaina e te faatauina po o lelei atoatoa lea fale mo oe. Aua ne i faaseseina oe i le iila mai o le vali, ae o lo o tele mea e tatau ona faaleleia o lea fale. Tamalii Samoa, te faa-Samoa atu lava i ai faa-Samoa mai. Talanoa i lau lava gagana Samoa. E i ai foi le auaunaga a le faletua ia Marina mo le tusiina o le ata o le malumalu, tapuai ia po o hall ia a o lou maota foi ma laoa. Te le tautigaina e toe saili se tusi ata. Maua uma le auaunaga a Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le faletua ia Marina. I le taugata ai o le soifuaga o lo o ua i ai nei Samoa, fesoasoani Tupai o le Vaililigi Mau Moananu e tusi le oko o lou fale i Samoa. Pule oe pe faatau i inei pe faatau i Samoa ona totoga. Na ona alu ane lava o le kamuta Samoa faapipii loa auā ua taatitia totoga uma o le galuega. Leai se ulu tiga ua faaaoga e Samoa le seleni o le galuega mo faalavelave. Ioe, po o fea lava e te alaala ai, Ausetalia po o Niu Sila foi, valaau Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, telefoni 04 04 118 402, 04 04 118 402 mo nisi. Samoa i le pologa, na fua ai e le Atua papa o le punavai ola mo Samoa. Pehei tapipi na tali o puapuaga. E le tau faafuluina le maa o Sofia o faiva o le tai. Tuila e paua malie malo, ua malie o a faafetai. Lou soifua tautua mo Samoa ua loaloa tausaga. O oe o le toe iutaia upu fai o Samoa mai le amataga. E ui lava i ni fita, ua vae manu ai le nofoaiga. Ae mamau pea o lago o le vaaua o le Atua na te taitaina. E iloa lava o le tautai poto ia solouloua. E taui mai le lagi lou soifua tautua. Le hei tapipi, alo ia i ou faiva, ia faatamalii, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. O moli atu le faafetai i minisita uma o le Maota. E le tau faailoaina aua e gagana o galuega. Tele atinae eseese ua manuia ai Samoa. Ua tumapu'e ai taua i motu uma o le Pasefika. Sui faipule uma o le HRPP, malo tautua. E le galo lo tou saotau mo se lumanai manuia. E le pau fua se mataua o lo tou afu i le palapala. E silasila mai le Atua i lo tou tautiga. Samoa tulai mai, se i tatou talisapai. Manuia o i ou lima aua le melea, ae viia ai le matai. Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila. Le HRPP e tautai lo tatou sa. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamalii, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamalii, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. O moli atu le faafetai i minisita uma o le Maota. E le tau faailoaina aua e gagana o galuega. Tele atinae eseese ua manuia ai Samoa. Ua tumapu'e ai taua i motu. saotau mo se lumanai manuia. I le paufua sigatau o lotou afu i le palapala, e silasila mai le Atua i lotou tautiga. Samoa tulai mai, se i tatou talisapai. Manuia o i ou lima aua le melea, ae viia ai le matai. Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila. Le HRPP e tautai lo tatou sa. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Sui faipule uma o le HRPP, malo tautua. E le galo lo tou saotau mo se lumanai manuia. I le paufua sigatau o lotou afu i le palapala, e silasila mai le Atua i lotou tautiga. Samoa tulai mai, se i tatou talisapai. Manuia o i ou lima aua le melea, ae viia ai le matai. Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila. Le HRPP e tautai lo tatou sa. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e. te taua i o le taua. Toe 21 minute ona ta lea o le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Le kamupani malosi o le Digicel lea ua mafuta mai le fetalaiga ia Mulitalo, fetalaiga i le Fofoga Mua o le Vaimauga i le Tofa Mulitalo, foi le fetalaiga ia Tunai Matia, lau Tofa Fotu o Samoa, le fetalaiga ia Vaelua, lau Tofa Fiu, le fetalaiga i le Avamua, fetalaiga foi ia Leofo, ae o le aao taumatau o le tatou Digicel, aua le faalauiloaina o lana kamupani malosi i atunuu i fafo, ia, tele o auaunaga e ono faamanuiaina ai si o tatou atunuu. E ala lea i le tului o paleni o nai aiga, $20 agai i luga, talanoa atu, talanoa mai se tautaugofie, ia aemaise foi le faaaogaina o lana upega tafailagi pei ona masani ai, ma le tele lava o isi faamanuiaga o le a saunoa i ai le fetalaiga ia Leofo. Le agaga faaaloalo e faafeiloai i lenei itula o le afiafi Mulitalo, malo le soifua manuia i lau fetalaiga le Fofoga Mua o le Vaimauga. Ia ua misia atu lava oe i le vaiaso ua tuanai nei. Malo le soifua manuia, malo tautua atunuu, aemaise lava lau tautua i le Atua e ala i le Ekalesia o ala atu ai le tapuaiga i le Alii. Ia, malo le soifua manuia i lau Afioga i le Tausala. Tai Ia, lava. lau Afioga Nuu, manatu foi o lea ua e seu falemua aua le amataga o le tatou polokalame, ia, i lenei afiafi. Ia, faatalofa atu foi i le Afioga i le Tapaau Faasisina a le Tupu, le Afioga ia Toleafoa. Tai lava. Ia, manatu o paia ma sa o si o tatou atunuu, ia la taoto ia le galugalu o le vaitoa i lona lavelave ma le navenave, ae sui tonu lau o le fo e fai ai lou leo fai ma sui o le tatou pulega, ia, ma le tatou kamupani o le Digicel, ia, matou te faatalofa atu ai i le paia o si o tatou atunuu, ia, paia lava i aiga ma o latou tama, tama foi ma o latou aiga, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai, ia, ma le Vaa o Fonoti. Faapea foi le tatou motu i Sasae, i le motu o le Faleagafulu aua Sua ma le Vaifanua, o mai Itulagi Saole ma Saleaaumua, Ituau ma Alataua, ia, ma le Launiu Saelua, faapea foi le Motusa, ia, aua Alii Faatui ma, ia, aemaise foi ia le Tama le Manuatele, Laaunaamutasi, ia, e le tausiga a le auvaa o Tootoo, ia, le Tootoo o le Faleulutau Aitu ma Tootoo o le Faleulutau Tagata, ia, sa faataotooto lena o si o tatou atunuu, ia, amata mai lava i le Niulea i le Matasaua, ia, ma Malae o le Vavau ma Malaetele o le Tuitaia, eleele sa o le Alataua, ia na tauilo ai Malo, ia, ae matua lava le tuu i le paia o le aufaigaluega, ia, aemaise le faafofogaaga, talitonu foi o lea ua maea, ia, na toto le niu i le aso, aemaise foi le faasoa o le talalelei, ia, e tau matauina ai o le Aso Sa muamua lenei o le toe masina o lenei tausaga, ia, o le viiga ma le faafetai e faamua i le Atua. Ia faatalofa atu foi i tama ma tina matutua, aemaise le lavaloa o si o tatou atunuu, ia, fai lou leo fai ma sui o le tatou pulega ma le kamupani o le Digicel, matou faatalofa atu i lenei taimi o le afiafi ma le agaga faaaloalo. Malo le fetalai Mulitalo, o lea faafofoga le paia lasilasi o si o tatou atunuu. Ia ua e fetalai foi i tulaga faaaloalo e pei ona masani ai le tatou aganuu masani, ia faapena ona e faatalofa i ala mamalu, ia tulaga foi o tatou polokalame. Malo lava, ou te talitonu foi i le faafofoga atu le mamalu o le atunuu i lou siufofoga le malosi mai, ia ou te iloa lea e te tuatuagia lava, ia e taumafai lava e faataunuu le tatou polokalame. Viia le alofa ma le agalelei o le Atua. Mulitalo, ia, o lea ua faafofoga le atunuu, ia ua aumai le fetalaiga i le Fofoga Mua, ok mea uma? Faafetai Toleafoa, o lo o manuia mea uma. Ia, ia ua le faaiuga o lenei tausaga, ia, ia nai tuanoa, ia ou te faamalulu atu le vaiaso ua tuanai atu nei. Ia, o le taimi lena o faigaleo, ia, o le tua i le Malo, le valaau paia a le Atua i le susuga i le Tama Penisione ia Larry Tofaeono, ia, o le taimi lena, ia, ona o faiva e le tautuaina o aiga, Toleafoa, Malie lava. Ia, sa taumafai lava, e ui lea, ia, ua le ogatasi le futia ma le umele. Ia, o lea la e avatu le tatou faasalalauga, ia, ae le i leva foi ona maea atu, ia, o tapenaga foi o pese, o tapenaga, ia, mo le tauvaga a Matagaluega a le EFKS i le aso 9, aso 10 o le aso 11, 11 o a foi o Tesema, e fai ai le tauvaga pese lea, ia, i le laumua i Malua, e tauva uma ai lava Matagaluega. Ia, ou te iloa foi o le tapenaga lea sa faatautaia nei i le Ekalesia i Vini, ia le matou tapenaga, ia, mo le aoina o le pese Toleafoa. Ua e masani i lenei vaega, ua oe foi o le faipese, ia, logologoa a le atunuu, ia, talitonu, ia, e le faigofie le pese, ia, pei o lo o i ai. Ia, le pau lena o nai vaega, ia, lea ua aga atu ai i le faaiuga o lenei tausaga ma le agaga faaaloalo. I, ma lea faafofoga le mamalu o le atunuu, ia, na ma atu lelei ma Ainuu, ia, oka. Ua tumau lava le toatele i le toa faipese ma le leo malie, Mulitalo. Ia, o le tulaga lena, aua o lea la ua tuufaatasi uma ia tele o nuu o le pulega. Ia, aua o lea foi ua e pueina foi tatou pese a le, e le gata i le Ekalesia Vini, ia faapena foi pe a matou Utuluvou. Ia, o lo o maua ai le toatele ma le agaga faaaloalo Toleafoa, a ua faaloga foi e le o alo tamala ia taumafai mai a si outou Matagaluega ia Ana Toleafoa, ma le agaga faaaloalo. E leai, a faapea mai ia outou Vini fou ia ua uma upu. Ioe, ioe, e taatia lava matou ia Ana pei ona a i ai lava Vini faatasi ma le faatoia le manu, ia, leaga ua matou vaai ua upuea le aufaipese, ia ua vaai ai o se matagofie. Ia, e le selu atu o viiga o le Atua e tutusa uma lava. O viiga, viiga o le Atua. Pau le mea ia maua, ia atili ai ona faamaualuga le viiga o le Atua e ala foi i le faamoemoe mo le talo. Faafetai mo le faailoa mai lea tulaga. Ia, e i ai nisi mea o tupu i le tatou fale Vaimauga e ta te le i atu i le ta polokalame? Ia, o lo o manuia ia vaega uma Toleafoa. Ia, pei lava o lea le aga atu le faaiuga o le tausaga, a o ananafi lea sa matou auai atu ai i le faauuga, faauuga o le a nisi o faafeagaiga aemaise lava o aumalua. Ia, sa toatele foi nisi sui o le Vaimauga, ia lea foi na faauuina ai le master ia a le susuga i le faafeagaiga Peter Lokeni, ia si o matou Ekalesia Faatoi o le Manu. Ia, ae toatele lava nisi sa auai atu i Malua, ia pei o le laumua i Malua, ia lea sa toatele lava nisi. Ia, o lo o manuia ia vaega uma Toleafoa. Ia, vagana ai le valaau paia a le Atua i se tasi foi o tui o le Sikopa i Niu Sila, ia, le Afioga ia Afi Aikeni, ia, lea foi sa avea ia ma sui o le Palemene, ia, pei ona i ai. Ma le agaga faaaloalo Toleafoa. Malo lava, faafetai lava. Ou te iloa lea e te tuatuagia aua foi le aoa le le aogiina o le tou aufaipese. Ia ou te iloa la ta o le ta polokalame mo le talo, ia te te alofa atu foi e le maua avanoa faapenei. Ia o le a se tulaga o i ai, ua faamanuiaina i lenei vaiaso? Faafetai Toleafoa. Ia pei foi na faailoa manino i tatou polokalame i le tulai atu, o lea ua faagasolo, a, faagasolo tulaga foi lea, ia, o le tatou foi e tapaapa le la pe sili atu, ia faapena foi tatou atu foi tupe, ia ae a manumalo, ia o lea i tatou sei foi o le malaga, a, o tatou malaga lea e malaga ai foi ua ia maua ma le pocket money, ia la foi ai ma le tatou telefoni na i ai e faailoga lona lua, ia ma le tatou seleni lena e maua i le faailoga lona tolu. Ia, a o le tei lena faatoa fai pe a uma le Kirisimasi ma le agaga faaaloalo Toleafoa, a lelei lava le fai ma ma top up, a, ma lafo mai le seleni. Ia, Mo'i lelei. Ia, toe maua le pocket money Toleafoa. E foliga le malaga lena e 3000, a, 3000 tala e faaalu ai. A, ia, o le tasi lena vaega taua, ia e malaga ai i Ausetalia po o le malaga i Niu Sila. Ia, pei o se tala fiafia lena mo tatou ma le agaga faaaloalo. Malo lava, ia ou te talitonu, ia, o le a matou faatalitali lava se i oo i le taimi e oo mai foi faamanuiaga i lena foi tulaga pei ona fuafuaina i le tatou Digicel. Faafetai tele Mulitalo i lenei taimi, ia faalauiloa mai ia po o i ai ni suiga i le tatou credit masani ma le faaaloalo lava. Faafetai Toleafoa, o lo o faagasolo i le taimi lenei o le tatou Kerisimasi, ia le tele ma le anoanoai o tatou credit ma nisi o card foi lea mo le mo le atunuu. Pau lava le fautuaga ia download le tatou My Digicel app, ia ona maua lea o tatou bundles, e le gata i foreign bundles o lo o i ai, e mafai ona vili fua ai i atunuu mamao. E mafai foi ona vili ai ma lafo ai tatou tia, e 28 aso i nisi tatou telefoni digicel, a o lo o foi o nisi o vaega o lo o tofu lava le aso ma ma ona faamanuiaga. E foi la na fai le matou tei i le vaiaso lea na tea atu nei, na manumalo ai isi malaga atu i Fiti. A, malaga i Fiti, maua ia telefoni, toe maua ma seleni ma le agaga faaaloalo. Oka, matua manaia tele lena tulaga Mulitalo. Ia, se i fai se tala i le tatou Sky TV. Faafetai Toleafoa, o le tatou Sky TV e lo o faagasolo i le taimi lenei. Manatua foi o lea ua alu taitoafitu e ui lava ina le faaaogaina le tatou au i le taimi lenei, ia a o lea e faagasolo le tatou Sky TV e mafai ona faapipii i le tatou TV, ia na o le $89 e totogi, $89 e mafai ona totogi, ia ae faapipii fua ai lau Sky TV ia i le faaiuga o lenei tausaga. Ia tele foi nai taaloga. Manaia le au finauga ma le au vaai alani, lea na vaai atu i le taaloga nei taeao. Ia, manatua le au nei a Aialani ua tele na faiaina ai ia isi au pei o Niu Sila ma Afelika. Ia, a na o le aoga lena o le tatou Sky TV, ia lelei lava le fai ma faapipii. A faapea o lea e te faalogologo mai e le o i ai se Sky TV a lou aiga, ia manaia loa le lafo mai o le seleni e faapipii o se taua lena mo le Kerisimasi ma le agaga faaaloalo. Mo e lelei, ia, o le mea sili o lea tumau pea le tatou tau $89 mai le sili atu ma le 6 i le 7 tausaga o tatou feagai pea alo i ai lava le tau e le suia lava. Mulitalo, fia se tala i le tatou GPS ma faamolemole. Faafetai o le aoga le tatou GPS lea e faagasolo i le taimi lenei. Ia o le taumafai foi lea e sefe mai le tele o penisini ma tulaga foi lea e a foi e sefe mai tupe faaalu. Mo Ia o le tatou device foi lele e le gata i mo taavale laiti ma taavale foi ia rentals. Ia a ua i ai foi le tatou dash camera, o le camera foi lele e faapipii i totonu o le taavale. E mafai ona faapipii i totonu o le taavale. Ia e iloa ai po o fea le mea le agai i ai. O lo o i ai foi tatou sensors na e i ai. Ua aoga foi le faapipii i totonu o taavale e mafai ona iloa ma scan ai foi lele le taavale. Ia e iloa ai po o ai ni mea o faaletonu. Ia o isi foi vaega ua iloa ai le tulaga foi a tatala le faitoa, ia mafai ona faitau ai. Ia o le vaega lena e tasi, ae fai foi ona faaaoga i falefaigaluega pei o supamaketi, ia o le tulaga foi lea i pusa aisa, ia ma tulaga o lo o i ai le vevela ma le malulu. A faapea foi ua i ai se pusa aisa aua o le tele o faalavelave Toleafoa, a i ai le sensor lena i totonu, a taumafai loa ua vevela, ia ona sau loa le feau tusitusia, se i vaai vaega i totonu o le aisa e tatau ona toe sui le mea e ave i ai. Aua o le mea e uma ifo, ia ona pei laia o le o le tulaga foi e i le isi faalavelave Toleafoa, ia e finau atu le aiga le fai mai o lea o le a tea atu le manupapalagi. Ia ae vaai mai ia le tootoo o le la itu o le vai, ua pei lava ua faaletonu le manupapalagi, omai lea o le a toe foi atu le le faaaloalo. Ia ae uma ifo, ia o le tele lava na o mea e tutupu Toleafoa. E uma ifo le mau le tigaina, ia ae le taugofie. O le tau o le manupapalagi lea na matou faasoa ai ma nisi, ua aua le 1700. Ola. 1800, ia a pau lona uiga o le 1500. Ia afai la e totogi le 1800 ae uma ifo e le aoga, o le taua la lena o sensors ia i totonu, fai ma faaaoga i lau pusa aisa, po o totonu foi i supamaketi e sefe mai ai ia oloa ma nisi o vaega, ia e maumau le maumau le tigaina. Ma le agaga faaaloalo. Malo lava, ia aemaise lava lenei taimi e fai ma pe le tatou power, ia ae fai faamanatu i pei o le tulaga lena e i ai, lona uiga e tatau ona ia fai ni pusa aisa se lua, a, ia whiga le pe mai le isi pusa aisa, ia fakatali lea i le isi pusa aisa e kape ia ki mai le tatou power. Ia o mea uma faapena e sina taua Mulitalo, pe o le sao ea lena pe leai. Ia, o le saotonu lena Toleafoa, o le taimi lenei ua foi tilotilo i le foi o le solar. Ia, ma ia, le sensor foi lele, leaga a pe le power. La la e ola le tama lena. Ia na ola mai. Ia o le vaega la lena e fai na logo mai ai oe le feau tusitusia foi lea i le telefoni. Mai loa mai faapea mai, se vaai au lau aisa lea ua tau mafanafana, a, ma tau faaletonu. Ia e i ai foi le sensor i totonu Toleafoa. A faapea o ni vaega foi lele a foi e teumau ai ma teumalu ai foi nisi o aseta taua, o le tagata e ulufale i totonu o lena potu, ia e tau mai e le vaega. Ia e i ai le tagata lea ua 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 i totonu foi lele o le potu e le faatagaina. A, o lea o upu foi ia a le nofo atu, ia lea ua sopo le manuvale i Fogatia, pei foi faapena le uiga Toleafoa. A, ua i ai le manuvale lea ua sopo i koga, i i loa laia ma le sensor fai mai, oi, e sese le mea lea ua i ai. Ma le agaga faaaloalo Toleafoa. I, ona sau ai lea o le lanu mumu ma le lanu samasama, a. E leai se lanu mea mata. E aoga le tau mai foi lea. Ia, e lelei faamanatu. Ia, aua o mea e mafai ona iloa, e le faapea tau vaai i foi lele ua i ai se isi. Ia, Ma le agaga faaaloalo foi lea. Se fai se tala i le tatou atu pautupe, Mulitalo ma le faaaloalo lava. Faafetai Toleafoa, o le atu pautupe lea matua aoga i lenei faalavelave. Ia, ua i ai le vaega foi lele ua tuai ona tala lau pe le iloa lau card foi lea e tala ai lau tupe ma le masini. A o le aoga o le atu pau tupe, e mafai ona alu atu lava scan foi lea fai lau faatau. Lea foi togi ai lau cash power, mafai ona togi ai lau pili o le vai, a, ia ma isi vaega o lo o i ai, mafai foi ona lafo ai le tupe. A lafo mai foi i inei Toleafoa, i le Click X ma isi tatou auaunaga o lo o i ai, ia e mafai ia ia ona fesoasoani foi lea i le mamalu o le atunuu. Na ou vaai atu i le foai a se isi vasega o le o le vasega o le 2003 a le Kolisi o Samoa, ia o alii ma tamaitai o le Scopa, faaaoga mai ai o nisi o lo o faigaluega i le Click X, a. Ia a o le vaega lena lea e lafo mai i fafo le tele o seleni i tupe ia i inei, ia e mafai lava ona lafo mai au seleni. Ia a o lea foi na maua ai le foai lea na ave i le Kolisi, ia e faapena foi la ona lafo mai, aua o lea e alu le tatou promotion lea Toleafoa, lea e alu ai, lea foi e alu ai ma le seleni, pe uma ifo le Kerisimasi Toleafoa po o tausaga fou ae vili atu le Digicel, ia lau susuga se i tulou le faafofogaaga a le atunuu, fai ma la fai, o lea ua e manumalo e le afea le te lua malaga i o i Ausetalia, ia e tusa lona tau i le 3000. Ia, ou te iloa afai o le business class Toleafoa, ia toe alu atu foi lele le le lounge foi lele a tatou le e tau e isi fai mai o le VIP, ia aua e i ai foi isi e oo i ai. Pei la o le taua lena ua e tietie i luga o le vaalele, ia o nei faamanuiaga e le aumaua, ia ma le agaga faaaloalo. I, mo'i lelei. Ia, lea ua tatou see atu Mulitalo i tatou faalualuga masani, aemaise foi i Faleolo i le tatou malae vaalele, ia faalauiloa mai tulaga aua foi le malaga atu o le atunuu. Faafetai Toleafoa, ia o le tatou ofisa lena i Faleolo, te agai mai loa i lalo o le Arrival, ia le itu tauagavale lena i le pito i tai, na i ai le tatou kiosk lena e mafai ona fai ai lau sim card. Fai lau sim card lena i ai, ia e mafai ona tuu i lau telefoni, ia ona e faaaogaina lea. O le tasi lena vaega taua o lo o i ai. O lo o i ai le tatou ofisa i Faleolo foi e mafai ona tala ai lau seleni. O lo o i ai le tatou ofisa i Vaimea ma Vaitele, ia o isi vaega o le maketi, a o le ofisa autu lava lea i le Plaza i Savalalo. O lo o i ai le tatou ofisa foi i le maketi i Salelologa, ia a o le tatou ofisa o lo o i le bank i Salelologa, ia ma le tele ma le anoanoai o faleoloa. E te vaai loa lea e i ai le sign foi lea o le Digicel, na iloa loa lea o i ina e mafai ona e afe i ai. A, manatua foi o le lalo o le Digicel, ia o lena e iloa mai faailo mai ai le igoa Digicel, ia na iloa loa laia o i ina e te afe top up ai lau telefoni, ia maua ai le avanoa i le faasoa. Faaaoga lea o le data, tele vaega ia i ai, lea ua lata le Kerisimasi ia ma le tausaga fou. Malo. Ia, ta atu loa i le taualuga le ta faasoa aua foi le faafofogaaga a le malu o le atunuu, ia, faalauiloa mai ia nisi o finale o faletalimalo o lo o i ai tatou auaunaga aemaise lava le tatou Lava Hotel ma le faaaloalo Mulitalo. Faafetai Toleafoa. Ia, o le lava ai ua leva ona faailo i le tatou polokalame. Ia, aua sa i foi taimi o lea ai te faaaoga le tatou auaunaga. Ia, ailoga ai o le le igoa lea o le lava mai i Savaii. Ia, ae a faaupu foi e tagata tafafao, a le lava lau seleni, e maua mea uma i le lava. A, e lava mea uma, ia, pe na o tasi lena vaega Toleafoa. Ia, aoga foi lea i ai latou fiafia show i le Aso Tofi. Ia, lea foi e i ai latou potu malolo, e ma tulaga e fai ai aso fanau ma faapoipoga. Faapena foi tatou faletalimalo i le tanoa, tano lea a Tusitala. Na foi e i ai tatou auaunaga o le vaega lea a le taumeasina ia i Motaa, faapena foi le Sheraton lea i ai, Aki Grace sa i ai i aso ia, o o i Toga i Matatupu, ia faapena foi le Sea Breeze. Ia, pei o tasi lena o mataaga, a faalogologo mai Toleafoa, Sea Breeze le isi vaega ma Saletoga. Ia faapena foi taumeasina faasolo mai i tai ma le laoa. O isi ia faletalimalo, o lea tele na maua faailoga, a, maua faailoga foi lea ona o le maoae o le auaunaga. Ia, afai o lea e faaaoga le Digicel, Toleafoa, lona e tau mai i ina, ia o lo o maualuga le auaunaga. Pei o le tala atu lea ma le agaga faaaloalo. Malo. Ia, ou te talitonu lea ua oo mai siu i le ta faatalatalanoaga i se isi mea o pau ae pei ai le leo o Toleafoa e fai ma fofoga taumoli foi o le tamaitai o le Maota, le Susuga i Nuu, ia aemaise foi paaga uma a le tatou Digicel ma le mamalu o le atunuu o lo o faafogafoga, ia aua foi tulaga pei ona faalauiloa mai e lau fetalaiga Mulitalo. Na i ai le agaga fiafia lenei itula e momoli ai le faafetai i le Atua. Faafetai foi Mulitalo foi le faatonuina o le tatou polokalame, Ia, e i ai foi le agaga ia faamanuia lava le Atua i taimi o totoe i lenei afiafi, alo atu foi aua foi aoga pese a le tatou le tatou aufaipese mai tuufaatasi ia tatou i Faatoia le Manu aemaise foi Vini Fou, ia faapena ona i ai le agaga o le Atua maualuga pea le viiga. Foai foi le taleni ia te oe Mulitalo, e le gata i le taleni o le musika, taleni o le faafiafia, aemaise lava le taleni. Te tumu e taimi e te tu o le tootoo ma le fua o le fala Vaimauga, ese le fia matamata ia Mulitalo, le gata i lou lalelei, ia a o lou laei Samoa, ia ma lou tino malu alii. Ia, ta te le mafai ona faamatala i luga o le polokalame. Ia, faamanuia le Atua i le tausi ma nofo a alo, manuia foi galuega mo le aso a taeao. Ia, ae tuu atu nei e taimi e te faatofa mai i le paia lasilasi o paaga uma ma o e e fiafia i le leo o Mulitalo pe a saunoa mai i luga o le Digicel. Malo faafetai Toleafoa, manatu lea ua ifo i tia lologo le saunoaga matagofie. Ia, tano faaeleele foi i lau Afioga leaga lafalafa tuga o oe le Tuiaana ave aumalaga. O le isi au faatumutumuga aua le tatou itumalo Aana. Ia manatu lea ua taunuu foi i siui o le tatou polokalame, o le agaga faafetai foi lea. Toe fia momoli atu i le paia o si o tatou atunuu, ia aemaise le lava loa i paia o le aufaigaluega o auauna a le Atua. Ia faafetai atu i le toatele foi o tama ia o le Ekalesia, sa mau foi le taimi ua mafuta ai Malua, ia lea foi ua toe taliu atu i fafo Niu Sila ma Ausetalia ma Amerika, ia faapea foi le nofo a Ekalesia, e le gata i le Metotisi, ia o le tatou lotu Katoliko ma le tele o Ekalesia uma, ia e momoli le agaga faafetai. Tele o aulotu o lo o fesootai mai ma faaaogaina le tatou auaunaga pe a malaga mai foi i inei. Ia o lea e matou te momoli atu ai le agaga faafetai e fai ma sui o le Pulega, faapena foi ia tama ma tina matutua o si o tatou atunuu. Ia le lava loa o si o tatou atunuu o le tele o lo o faaaogaina le auaunaga, ia matou momoli le agaga faafetai tele. Ia, lua vaaselua Toleafoa, ia, ma lau Afioga Tausala, ia, o le matou tatalo i le Atua, ia maua pea ia, ia manatu, ia, Tai lava. Faafulu o le Segaula, ia, aua o lea ua tatou ata atu le faaiuga o le o lenei tausaga, ia, maua so lua finagalo. Tai. Leaga o lau Afioga i le e a foi i le Tuiaana ave aumalaga, ia, leaga o le isi faipese lea. O lea ua vaai foi i le matou faipese lenei, o la e i ai le auvaega i Vaipuna. Ia, le toeaina o Salapo, ia, tama foi lea o, ia, o le isi Manu Samoa lea sa i ai. Ia, pei o le tasi lena vaega ma le susuga. Tele foi la outou sui o le Magafa lea i inei. Ia, faapena foi ia momoli atu le agaga faafetai. Ia, leaga o le afioga foi i le tausala Toleafoa. Ia, leaga e le tau selu atu, e moni lava o na e i ai le taleni foi lea. Ia, leaga o le tausala o le Maota, o ai se isi tausala e tusa ma le tausala. Na le aka, na le aka le Malo Mulitalo. O foi o le tausala. Ia tatou sauni lelei tapena, lea ua amata le Aso Sa o le Epiveni. Tapena ai, ia, e te iloa lea ua tapena ia le afioga i le tausala. Ua uma tatou i le pulu lipago ma le pulu mulo ma pulu Toleafoa tatou tapena. Lea ua kuku pulu. Ia, ae liliu mai, ia, se i tapena se pulu ulu a lenei itu o le vai, ia, aua le faaiuga o le, o lenei masina ma le tulaga o le i ai. Ae momoli atu le agaga faafetai tele lava tusa ma le tatou polokalame. Faafetai tele Samoa fai ma sui o le Pulega ma le tatou kamupani a le Digicel ae faasoifua ia. Soifua ia lau fetalaiga Mulitalo. Ua 2 minute ua tea nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. O le tatou polokalame lena ma le fetalaiga ia Mulitalo. Momoli le faamalo ma le faafetai tele lava i le mamalu o so tatou atunuu, i latou e o lo o lagolagoina le tatou Digicel malosi. E ala lea i le tului o paleni a nai aiga $20 agai i luga ma le faaaogaina foi o lana ata tupe. Ia, viia le Atua, faafetai i le tou lagolago. O le tului lava o paleni a nai aiga po o le faaaogaina foi o le ata tupe, ia e lafo ai tupe i Samoa. O lau foi na lagolago mai i le tatou polokalame nei, ia pau lea o le tatou malosiaga mea tau seleni, ia, mai le tatou Digicel. Momoli foi faafetai tele i lau fetalaiga Mulitalo, aemaise foi le pulega a le Digicel, lau Afioga Leaupepe, aemaise foi lau susuga Soga Asuao, faapea foi le susuga ia Chris Tuia ma le maualuga o le pulega a le Digicel, ona o le lagolago malosi i le polokalame a le Maota Samoa, Viiga o le Atua i Sini, Ausetalia. Pese lea e momoli atu ai alofaaga i lau faasausauga i lenei itula o le afiafi. Liliu mai, o le hero o le tatou polokalame. musu, musu musu atu. Musu musu, musu musu atu. Atu i lou taliga o le a fanau mai o le pepe na te faaola ita. Po ua e iloa o lona igoa o Iesu ua lauiloa i le lalolagi atoa. Musu musu atu i lou taliga o le a fanau mai o le pepe na te faaola ita. Po ua e iloa o lona igoa o Iesu ua lauiloa i le lalolagi atoa. Fiafia ia ma alalaga ua fanau mai o le tama ua soifua mai i se auala faatauvaa. O ia o le tupu e faavavau lava, o le faipule o le Atua malosi. Osana fiafia, haleluia la. Fiafia ma olioli. O le Kerisimasi ua faamanatuina, faaulufale le pepe i totonu o lou aiga. O le alepine o na tatou maua, o se Kerisimasi fiafia ua soifua mai le Mesia. O le Kerisimasi ua faamanatuina, faaulufale le pepe i totonu o lou aiga. O le alepine o na tatou maua, o se Kerisimasi fiafia ua soifua mai le Mesia. Fiafia ia ma alalaga ua fanau mai o le tama ua soifua mai i se auala faatauvaa. O ia o le tupu e faavavau lava, o le faipule o le Atua malosi. Osana fiafia, haleluia la. Fiafia ma olioli. O se fautuaga, Se fautuaga, teine ma le tama, teine ma le tama. Meaalofa taua mo le pepe ae le o le ava. Ae manatua, Ia e manatua, lou soifua, lou soifua. Taua aua le finagalo lea o le Atua. O se fautuaga, Se fautuaga, le teine ma le tama, teine ma le tama. Meaalofa taua mo le pepe ae le o le ava. Ae manatua, Ia e manatua, lou soifua, lou soifua. Ia faataua aua le finagalo lea o le Atua. Fiafia ia ma alalaga ua fanau mai o le tama ua soifua mai i se auala faatauvaa. O ia o le tupu e faavavau lava, o le faipule o le Atua malosi. Osana fiafia, haleluia la. Fiafia ma olioli. Fiafia ia ma alalaga ua fanau mai o le tama ua soifua mai i se auala faatauvaa. O ia o le tupu e faavavau. Hosana, Hosana, Hallelujah, fiafia ma olioli. 10 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Malo lava le faafogafoga mai le mamalu o si o tatou atunuu i lenei itula o le afiafi. Malo foi i lau faasausauga Samoa, ia a o faagasolosolo pea pese o le pesepesega o le Kerisimasi, aua foi le tapenapena o lou finagalo, ia, tatou te aulia i le manuia, i le alofa o le Atua, ia, le Kerisimasi o lo o lumanai nei. Faamalo atu ai le lavapapale, malo le onosai i lau faasausauga i lenei itula o le afiafi. Lea ua tau suesue atu le hero o le tatou polokalame, ia, aua foi le faataunuuina o le polokalame masani ma lana afioga i le alii faipule. Ia, talitonu la ua le o toe nofo toatasi le toeaina, lea ua nofo toalua, ua talitonu ua taliu atu le faigamalaga a le faletua e pei ona malaga ai foi i Saina i le faigamalaga a le Malo e pei ona galulue ai i totonu o si o tatou Malo faapelepele o Samoa. Ia, viia le Atua ona o auaunaga e faia pea i lea aso ma lea aso. Ia, tautuaina ai pea le mamalu o si tatou atunuu. Toleafoa? I, o le taimi nei e pei e le foliga mai o la e savalivali le tatou hero i luga i le fogafale 3. Ah. Pei o le mea lea sa i ai o fogafale 1. Ia la ua oso i luga i le fogafale 2. Ah. Ia toe loa taunuu mai loa le faletua le hero oso le fogafale 3. Ka malo e fealuai lava ma feaveai fogafale o lona fale. A pule lava le tamaloa e faafogafale 2, fogafale 2, a faafogafale 3, ia ua 3. Ia, le agaga faaaloalo e faafeiloai i le super super hero o le tatou polokalame, lau Afioga i le alii faipule o le itumalo Faleata numera 3, lau fetalaiga Lealailepule, ia po o lau afioga foi ia Fepuleai Matafeo, Lealaimanua, Lealaileauloto, Tuuaupepe, Rimoni Aiafi, malo lava le soifua manuia, malo le folau i lagima, ia malo foi le tautua atunuu aemaise lava lau tautua i le Atua e ala i le Ekalesia o ala atu ai le tapuaiga a lau Afioga Pele, ia aemaise le faletua ia Sharon ma le aiga alii. Ia, faatalofa atu i lenei itula o le afiafi i lau Afioga i le Tamaitai o le Maota, ia aemaise foi lau Afioga i le Faasisina, ae a le faafofoga mai o le tatou mafutaga. Malo le soifua maua ma le lagi e mama i lenei afiafi o le aso o le sakalameta o le faamanatuga o le... Ioe. O le, ioe. Ia, faamalo le soifua maua ma le lagi e mama. Ua vaai atu ua tele lava lua saunoaga ia te au. O le a se faatalitali. Ua leva ona ou fia talanoa ia oulua. Tele mau mea tutupu lenei vaiaso, ia aemaise foi le aso ananafi i le tou mafutaga ua feifiloi lava mea lelei ma mea leaga ua sao ai le upu a le faleaitu. Ioe. Ia. Ia, ae faamalo le soifua maua ma le lagi e mama, viia le Atua. Ia lea foi ua taunuu manuia mai le le tina o lenei aiga pei sa faimalaga ai ma le le Afioga i le Palemia i o i malaga faale-Malo i Saina. Ia, sau lava ia sau loa i le fale, leaga toe amata taeao. Ia, ae sau ai le Palemia tafao i Niu Sila i latou suegatupe se i omai lava pe a malie o latou loto. Tau fai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua i lau Afioga i le alii faipule. Ia, malo foi le onosai. Ia, lea ua tatou sao ai lau saunoaga, tatou tu taunuu mai i le masina mulimuli o lenei tausaga, saga viia ai le alofa o le Atua pe a toe tu ma manatu ma tepa i tua mai na Ianuari seia oo mai lenei Tesema, ia se alofa ina amatalasi le alofa o le Atua. E ui lava ina tatou fetaiai ma faigata ma puapuaga, ia aemaise foi o le o le fili ia ma le tele lava o le au loto leaga, le aufaikakala, le au kaufaaleaga, kaufaasese, ia a o lea lava tatou te feola. Sau lava alu le isi pukaliga, alu le isi pukaliga, ia e le maila ai lava se isi. A o lea lava e viia le Atua tatou te soifua fiafia, ia, fai lelei tatou ia aiga, e viia ai le Atua ona o ana faamanuiaga. Faafetai foi i le faletua, ia, faafetai i le Atua ona ua taunuu manuia le faigamalaga, e se mea leaga o pologa. Ia e omai lava sifi o Eva ae omai pologa o. Ia e ui lea ia, malo le tautua atunuu. Malo faafetai. Faafetai ua vaai atu foi i le lua lalelei mai lenei Aso Sa. Faamalo le soifua, malo foi le tautua i lenei vaiaso i lua faatalanoaga ma le tele ia o nai mataupu e tatau ona tatou faasoa ai foi i lenei afiafi. E faaali foi se finagalo mai i ina ia te outou. Ia, nai manatu foi i ai pei ona outou faafofoga i ai i mea na tatou vaavaai ai i lea vaiaso ma faalogologo i ai ia seia oo mai lava i anapo, ia ma le siva tele foi a le a se vaega lea sa fai, ou te le iloa po o se fale taavale o ai lea na fai mai ai. Na aumai muamua le faasala. O se faletalimalo, pei ona tatou masani ai, na fai faalelei ai si Palemia ma le malaga atu o le Malo. Ia, ua ave lea mea, ou te iloa pe o se faletaavale o ai lea na fai mai ai nei mea anapo. Mataga. O le warehouse le mea. Ioe. O fe sole fa mataga fai mea matavale nei tagata. E ke silafia lau Afioga i le alii faipule. Ua ou lave fau e saunoa faafogafoga foi le Afioga i le Tapaau Faasisina ia te Toleafoa. O au ou te le malamalama tele i Aukilani. Leaga o au lava ia o Kalaisitete lava sa taunuu mai ai i taimi faatoa sau ai mai Samoa. Ia, ae taua e se tasi o tatou paaga faapea, o le mea lena o se open house foi lea, a, e i ai la mo mea o kusa pei o i ina e foi lele e te alu i ai po o pe kai faafoliga mai pei o se malae tutuu. Foliga mai po o se malae tutuu foi lea e fai ai tuuga a solofanua ma fea faapena, e tele la e taalaelae le mea. Ia o au la, lea o au foi ou te maataata, ua le mafai lava le tatali o lau ata i ananafi i faamatalaga mai foi e le isi o matou sui lea, le tatou Maota Samoa Viiga o le Atua. Ia o faapea loa lea, oi sole, na aumai muamua le faasilasilaga fai mai e 200 le ticket. Ia a lea ua toe mai le tala fai mai e 150 inu fua le pia. Ia a o ina la i le nofoaga na e tutu o le nofoaga mo tuuga. Lona uiga, lona uiga lau Afioga le hero, a, ka kau faapea e inu fua le pulu, a. E, e, o le mea ou te ofo ai, E oo lava i matou i nei i Samoa, a Toleafoa mai Nuu, ia se i tou afifio mai foi i le mea lea e fai le tatou siva i ni. A, matou te le avea se taitai o se Malo i ia ituaiga fale na ave i ai anapo. A, e le mea moni lava. A, mataga foi lele, talofa atu i ai foi lele, ia i nei mea po o le a le mea e fai ai ae le faia faalelei. A, ia, pei foi ona tatou matou malaga atu i Niu Sila, ia toe atu i Ausetalia. Oi sole, ia o mea e feilafi mea. A, o mea tai selau, toeitiiti tai 200,000 lea na fai ai tatou mea e totogi ma, a. Ia, ona o le a, o le manatu i le maualuga lea e o atu. A, ia, a lea ua, ua ta fia vaai po o fea, pe o se fea o se fale tele i Niu Sila o fai ai. Ia, tau vaai atu, oi sole, ia pei o le fale taavale o le Laumāoli na fai mai anapo. Ia, tau vaai atu savavali mai o ana si Palemia ma ma fai, ia ua lava ia uma le Kapeneta aua e leai ni fono o faia. A, ua tiai le Malo ae o atu e fai nei mea faamuamua le, a, e sailiga tupe ma le latou manuia. Ia, ua malaga uma atu le Malo o Samoa, aua o le Malo o Samoa na ua. A, ailoga ailoga na oko taloka i le malae vaalele isi tagata na malaga atu. Ona o le faamoemoe. Ioe. A na ua o atu o i le fale taavale e fai na mea. Ia afai la le fale, ia na o le fale tutuu, ia, sa feiloai la le fale taavale, ia na lea o le papa. Tuuga solofanua le mea. Mataulia foi a whina le, mataulia foi e la ua vaavaai whina le fale mafaufau. A foi le vaega lea na amata mai lalo i le faleie, a, e o lava la sue se vaega kei foliga o le faleie, a. Ioe. Mataulia le vaega lea, na fanau mai lalo i le faleie, a. E, e tatau lava la ona sue se mea kai foliga o le faleie, a. e faamanatu ai le aso fanau. Ia, lau lava vaavaai ai, a, ana faapea o se faleie, e tutusa lea ma totonu, a. Lea lava tatou vaavaai ai nei, ia, a ta fai atu i le faleie, fai mai, ia, a faapea o Iesu na fanau i le falepovi. Ia, a o le mea lea. O le mea foi o fai tatou tala, leaga e e pei lava o le mea lea e tupu nei. Pei e o fai latou suegatupe ma latou, ae tiai le Malo, ae e pei o le autu o latou suegatupe mea e fai i fafo. O le faaleagaga o Tuilaepa ma le HRPP. Sao lelei. E pei la o le mea lena lea tatou te talanoa ai. Aua le leai se fale e talimalo aloaia e faaleaga ai tatou, ae le o le o i fale taavale faapena e se faasolofanua e fai mai ai na mea. Ke silafia ke silafia lau Afioga le Hero. Ia, o pau lava o mafaufau o le vaega ia faatalia le vaega lea. A, na ua tou silasila i ata o mafaufau. Mo mafaufau o faleie ma fale taavale ma ma Leai. Mataulia le vaega lea. Na faamaonia mai e le Afioga i le Faamasino Sili. E solitulafono, soli faavae. Lea lava o e saili mea faapena, e tau faaatagia mai e le atunuu. Oka se makaga. Ia ae le afaina, leaga e le ma se vale lau Afioga i le Hero. Ia, o lea la e sao lau tala, aua o lea e fai mai ia le matou tusitusi ia Sa Samoa, o le mea e fai ai kuuga solofanua. Oh, soli. Ua matou fiu e, ua matou faafinau oo ma le isi aulia nei matou talatalanoa ma vaai. Po o le a le ituaiga fale lea na fai ai. A, ua vaai atu e leai se faalo. Ua vaai atu loa le sima atoa le mea e leai se taga. A ua lasi ai le mea foi lele le kafeka mumu lea na o atu e kave. Ia leitioa la ua faalogo ia taitai ae uma le faamoemoe ae alu le Palemia. Na, o lona uiga e nofo atu fua. Ia, e faapea, oi sole, ua leaga le mea ua aumai ka ita e faaofoofo ai. Lona uiga la faapea o se, o se faleviga le, o se, o le kuuga sulufanua tulou, lona uiga ua le mafai na, ua le ai ua sonikia le, ai ua le mafai na manava le tatou, talofa e le tamaitai Palemia alii, a, leaga tagata ia, ioe, na fai mea makavale. E sao ai la le matou au kusikusi asiasiga mao. A amata ai le faleie koe faaiu ifo i le faleie. O le mea lea e tau mai ai i lau Afioga i le Hero, mea lea e tau mai ai mafaufau o tagata ia e faia lea faamoemoe, matua leai lava o ni mea o i ai i mafaufau. Aua foi leaga na o le tau faaleaga, tau faaleaga, tau faaleaga. Ia na o mea leaga lava latou te maua. Leai se mea lelei, leai ni finagalo lelei, ua na o leaga, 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 leaga. Leai, e le o le mea lena, ua aveese le agaga ia latou mafaufau. A, na lea ou te fai atu. Lona uiga la e feoai mo le agaga ua le iloa. Ua le iloa le mea. Ua sau galo na toe tuu i totonu fai ai. E sao le tala a le toeaina foi lea i lana fanau, a, pe a oo i le taeao, a uma loa valaau le toeaina, ia, sole, ia vaai tou fai ai e o ma ave. E valaau mai le toeaina, ia e tu mai lava e te vaavaai i ai, o le mea lea ua masani ai e le o alii ni fai ai. Toe pau lava le fale lea e, toe pau lava le fale lea ou te faatali ai toe le fale maliu. Aua foi le paki lea, paki lea na maliu loa si atalii foi lea o Tuaau. Ia foi le paki lea o le aso tonu lava lena lea na fai ai le latou paki. E te toe iu, e toe faaiu ai foi i le tulaga lena lau Afioga i le Hero. Lea ua alu i le fale. O le mea lea Sao lelei, e le o le pei o lea tatou te faataata lafoga, a o le feau lea e fia avatu i le atunuu, a, e ese le mataga o lenei mea ua i ai Samoa. Malie lava. A, i le o lea e fai suegatupe ae tiai le atunuu. O lea ua amata Tesema, a, a o le iloa po o gafea gata se fono a le Kapeneta. Aua o le Tulafono la i ai, a tou o i Tulafono mea tuusao, ae se i pei foi ona saunoa le Tama Taitai Tuilaepa, e le mafai, le mafai ona fono le Kapeneta ma faamaonia ni minute pe a le atoa le quorum, pe a le atoa i latou e faia le fono, fonotaga. Manatua, o i latou ia o lea e ave mai ai i galuega tetele ma mea fia faatino a le atunuu i lea vaiaso, i lea vaiaso, a, O lea la e le faapea, o vaiaso uma lava, o isi vaiaso tailua, taitolu na fono pe a moomia i mea tetele a le Malo e fai. A o lea la tatou fua i ai, ua uma o Novema, uma lelei lava le masina o Novema ma se vaiaso o Oketopa, ia ma le vaiaso nei o Tesema, e leai se fono e faia. Faafefea ona fai lenei Malo? Faafefea ona fai le Malo lenei? O mea le ofo ai. O lea la ou te matau atua, pei e faafetai lava e moni lava e tele foi tala i si uso ia, i le afioga ia Olo, ma le si Minisita o Leoleo, le afioga ia Faualo. Ae pei o laua lea lea e le i o lava i nei mea talu ona feoai le vaega lea i fafo. Aua o la foi i fafo le Sui Palemia, e le o i ai i le mea lea i le malaga lea, a o la e i fafo, o la foi e malaga atu i fafo. O lona uiga la, toatele foi po o le toafa lea i inei pe toalima pe a toatele ia Minisita. E matua le malamalama matou, ua matuai o matou ofo. O totonu ia o le Palemene, o lea ua uma le vaiaso tea nei matou fono, lea ua toe fono taeao le Komiti o Tupe. Ae le leai matou, o au o si tama taitai Tuilaepa ma Aliimalemanu ma Faagasealii, toafa matou. Leai matou e le mafai ona fai se fono. Aua na o le Taitaifono a le afioga ia ia foi lea Faleomavaega, ia, ma le latou sui e toatasi e alu atu ai e fono. A o la foi e tu ane i o isi vaega o le Komiti lea. Ae ia, o le matou faalogo foi la i le alolofa i le atunuu ma mataupu fia fai lea, lea na matou o. A o le mea ia e manu e leai se fono e faia, e leai ma ni galuega o toe faia a le Palemene aua e le atoatoa ni quorum. E oo i le fono lea Komiti lea e taamilo i le suiga o le Tulafono foi lea o le Faavae, e tau leai nisi e fono. E alu alu lava faa-sub-committee faa-toatolu toafa tagata e fono. A o le suiga o le Faavae le mea lea e talanoaina. Ua matua tele le faaletonu o galuega a le Palemene o Samoa. Malie la. E le o se upu la, e le o se tala tatou te talanoa ai pei e avane ai lenei mea tatou te... Ua matua afaina galuega faatino e le gata i le Palemene, a o le Malo o Samoa i feoaiga ma suegatupe ia e fai e le FAST. Mo i lenei. E matua mataga, e le tusa ai ma uiga aloaia o le Palemene ma le tautoga o le loto faamaoni lea na fai nei. Aua o lea ou te sua lava le Fofoga Fetalai ma le Malo i le leai o ni alauni o matou nei. Aua o lea ou te alu ai i fono o matou e leai ni alauni. Ae maua na o le alauni o le Taitaifono, o le FAST ma le Sui Taitaifono. E le tuua la leaga e a foi, e le tusa ai ma le faavae o le Malo o Samoa mo le mea o le faailoga tagata. Malie. Mea lea tau le faailoga tagata. O le ala ou te avea le Tulafono, ma ou te malo foi. E le sese lau tala. Ae o le mea lea ua tupu nei, ua matua le iloa po o fea e ave le faamuamua. Lea ua tatou vaai i ai. Oka se tele o mea ogaoga ia e tulai mai, e ai ma se tala mai le Malo. Mo i lelei. Ua matua le iloa e le atunuu po o fea le agai i ai. E oo i mea tetele, ua leai se tala e toe maua mai le vaa lea na goto i tua. Vaa ia na mu nei i luga o le uafu, ua leai ni tala e maua mai po o fea ua oo i ai. A o mea nei, e tupu loa le mea faapenei, muamua lava mai le Malo, logo le atunuu faasao i le, i malamalama le atunuu i le mea o tupu leaga e le o ni faafitauli laiti mea nei. Leai, leai ma se leo ma le Malo. Nei mea. Leai se tala. A interview ia Minisita, ua le fia omai e interview i nei i pepa i nei ma leitio i nei, ae o i fafo. Malie lava. E o i fafo ia Savea, aua foi e au i ai Savea ma lagolago i ai i mea piopio ma iti. E au, e au i ai mea piopio ia avatu i nei faaologo ma pepelo ai o tatou tagata ma faasee nai o tatou tagata. Malie lava. O le mea la lena lea ua tupu i le tatou atunuu, ua matua leai se taitaiga. Leai se mea e tasi, le iloa e le atunuu po o faapefea ona o i ai. Tupu mai lea mea, le iloa po o fea le Palemia, tupu mai lea mea, leai se tala, tupu mai lea mea, leai se mea o i ai. O lea ua mautinoa mai i le suesuega, e sese, o le human error, e sese le tagata ia le auvaa, o le sasi o le auvaa, lea na goto ai le vaa lea. O lona uiga e sao lava le tala a Salatua na sau muamua, o le paki lea na fai. Aua fai lava le paki a le auvaa ae tuu le vaa e alu, aua o le vaa sa autopilot. Ua alu alu nei le vaa a le autopilot ua i ai le mea ua faaletonu. Ia ua tatau ona toe switch i le manual ma ave le vaa, ua le mafai aua o la e fai paki ma tiai le vaa. A, le mea lea e tulai. Lea la ua matua goto uma nei. A lea la e fiu lava le atunuu aemaise nai itumalo i tua e tatali po o fea ua oo i ai le tala i le vaa lea. Leai se mea o sau. Leai se mea o sau, le iloa po o fea ua oo i ai le Malo. Malie lava. A ua tatau o lea ua matua tele le afaina i fua. Lea ua mu mai isi vaa i Savaii, la ua gotogoto i Savaii. O la foi e suauu ma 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 ma, ma penisini ma mea faapena. Leai se tala a le Malo. O le mea la lena lea e tulai mai. Lea e le o iloa po o le a le mea ua tupu, pe aisea ua na o atu ai le Fofoga Fetalai ma le isi Minisita lea faaletonu i Niu Sila. Oh, sorry. Ioe. Lea na taofi le malae vaalele. Pe ta po o le a lava le mafuaaga, ae mataga. Mataga. A malaga loa i fafo tagata o le Malo, e le o ni latou ni fast, e o latou tagata Samoa, o latou taitai o le atunuu o Samoa. Ua le alu atu i fafo faapea mai o le Minisita o le FAST, leai, o le Minisita o le Malo o Samoa, o le Fofoga Fetalai o le Palemene o Samoa. E mataga la mea nei. O le o atu i le malae vaalele ae taofia. Mea lea e tau o le abuse of power, faaaoga sese o le malosiaga na ave i ai. Lona uiga e le masani i le power. Lona Leai, o le uiga, mea moni lava. E fia power ae le iloa power. Ia, Ia, lea la ua vaai ai. Mataga. Ia, lea la ua avatu nei i o, e se a mea i Samoa, e ese le atu i o. Lea ua matua maua lelei ai i o. Ah, mataga ai le atunuu, tauvalea ai le atunuu. E le tatau la ona ave mea na i totonu o le fono a a mo mo fono mo Amio taualoa. Amio taualoa. E le mafai la ona ave tama na E tatau. I. E tatau. Mataga ai le atunuu. Oi, ia o le a faafefea ona ave o lea e lokoloko i ai ia le ia le Fofoga Fetalai i le faigamalaga lea e alu nei. E atonu ua faafefea ona avatu o la foi faulai i o isi matou mea na muamua. I. Lea ma faatali po o ua oo i ai. Ae tatau, tatau o le matuai o matou faanoanoa lava i le lotolotoi o le Fofoga Fetalai i mea nei. Malie lava. Lea tatou te iloa uma lava sui o le FAST. O ia o le... Ae le fetaui talafeagai le lotolotoi i mea nei, e fai le tulaga mamalu o le Palemene. Mo i le. Fea o i ai le tutoatasi o le Fofoga Fetalai o le Palemene o Samoa. Mo i le lelei. E le o se Fofoga Fetalai o le FASA, o le FAST, Fofoga Fetalai o le Palemene o Samoa. Tatau ona tausi le mamalu, tausi le mamalu o le Palemene. I. Ia lea la ua alu atu nei faaletonu mai Niu Sila. Le mea lea na atu ai nei. Tauvalea ai le Malo, tauvalea le Palemene. Mo i le lelei. Sa le talafeagai ia. Soli le Tulafono. Fai la le rule of law lea fai mai ai. Ua roa le mea. E, le mea lena. Tatou faalogologo atu anapo ia Laauli ma lana lauga i o i Niu Sila i le mea lea fai mai nei, fai mai, aveese le tala lea le na tetee le Malo i le i le i le pili lea na fai i le seisei. Ia tou vaai ai. Tou vaai ai le tagata e tumu i le pepelo ma le taufaavalea. E le uma le pepelo. A o le mea ou te ofo ai i nei tagata, sole tiga na faalogo mai o le pepelo lea alu atu, ae pakipaki lava. Sao lelei lava. Talofa e. Ua ota nofo ma mafaufau leaga o mea tetele na tupu i le lalolagi, e le sese lau tala. Tagata foi ia ua onana i le power, a, tagata foi ia ua mulimuli pogisa i se tagata, lea na o lava faainu i vailaau, a inu i le vailaau lea ua sao i le ola e faavavau, lea na feinu ma feoti ai le fia afe o tagata. A, avatu lava le vailaau e inu, ua matua talitonu o latou mafaufau, o le a lava le mea e fai mai ai le perofeta lea, po o le tagata lea, o le mea sao. Pe ke inu le vailaau ke oo i le ola faavavau, e ke inu lava, e ke inu, malie e ke oti. O le ituaiga mea lea ua vaai atu i ai i nai tagata. A, le avatu o le tala sese taufaavalea ai tagata ma patipati. Faafefea ona fai lea tatou te faalogologo uma atu lava i le interview a Fiame, e leai se aia latou i mea nei. Mea nei o mea a le Malo o Niu Sila ia. E leai se latou submission na faia, e leai se latou pepa e lagolago ai. Na sau le Palemia o Niu Sila i inei, e le i faia le mea le i uma le Tulafono lea, lea na sau le CHOGM. A na se tagata e loto i le mea i inei e faatalanoa, ma fai i ai, kana tala i ai, o lea ua sau tamaloa i inei i lana faafesagai. Leai se mea. Na matou fono nei ma avaga ia na omai o Agae ma i latou ia na omai i le mau lenei. O atu kai te le i le iloa pe na talanoa atu ai le toeaina. O maua lea na ma i ai. O tala ia na fai mai ia maua, ua fiu e o i ai, so o se avanoa le isi avanoa ia Fiame. Fiu e so o se avanoa ia Fiame, le maua so latou avanoa. Le ala lea na omai ai, faafetai ia Tuilaepa, faafetai ua le gata i le alu atu, ua le alu atu i Niu Sila, toe fai ma lana submission, fai ma le mau tusitusia e ave ai. Malie lava. O le eseesega la lena. A ua maki ai lava le isi auvaega lea fai mai latou tala. Lea na fai mai ua valaaulia le Palemia ae le alu atu. Ia se i maki ai foi latou. Ia la te au alu atu e le o lagonagoa, ae valaaulia mo le mea o le susu faavalevalea, se i tulou. Mo i lele. Ah. Ia la a fai mea faapena. A la le mea na le valaaulia mai ia i le toeaina. Ua leva ona valaaulia mai e Agae ma le vaega lea i Tuilaepa, ua leva ona aumai le tusi valaaulia, le aso 10 ea po o le 12 o Tesema e fai le latou faamoemoe. Faafetai foi i le tama taitai ua le alu i ai. E leai se mea e alu ai fua, ua leva e au toe tolu vaega ia e fai, tofu lava le vaega ia ma le latou lotu faafetai. Sao Leaga e tasi lava le Atua lea tatou te tatalo i ai. E le maopoopo, e le lelei, faafetai i le toeaina, e le seetia ai fua ia ia mea. Ae tia latou mea e faigofie. A mea taua, o atu ai nei le malaga, fai fai le ai, tau le ai ma tulaga faapena. Ma o lea foi e finau lava le toeaina, e le o le atoaga lea o le mea na manao ai Samoa. Malie lava. Aumai atoa le mea na manao ai le atunuu Samoa, tagata Samoa, le mea Tulafono na i ai. Le mea e tatau ona i ai, o matua ma latou fanau. Ona atoatoa lea ma amiotonu le Tulafono. Mo i lelei. Mea uma na. E le faaseegofie tatou ma Tuilaepa ua leva. Malie lava. Tagata o la e alofa i le atunuu e tuu avanoa, fai avanoa e o tagata i fafo. A le mafai e Samoa, o i fafo i le lalolagi tele e sue le manuia. Ma manuia mai o latou aiga i Samoa. Ae le o le mananao e taofi tagata i nei auauna ia latou, pei ni pologa. Ia ua iloa foi lau afioga i le hero lea sa ma faalogologo i le video na talanoaga a Laauli ma Naioni Kay. Ah, lea la na feika ai, le ika ai Laauli i le toe alu ese o Molioo lea na alu ese mai ai ma le faamatalaga, ou te le manao i se tagata e alu alu toe, toe sau sau toe tau foi. O tagata uma e omai e oti mo au. Lona uiga o nei vale e, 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 lona uiga e o e oti mo Laauli. Ia, ae toe foi atu ai i tua lau Afioga i le sui usufono i le saunoaga lea a Laauli, e sese lea tala e le faapea na tetee le Tamaitai Palemia i le, i le pili. O le a lana feau na te, lana aia na te faasaoina ai fua ia faamatalaga a le Tamaitai Palemia? O la lava e i ai le fofoga o le Tamaitai Palemia ia e faasao ai ana saunoaga pe afai e faalogo atu o lea e sese. Ia, o lea na matua molimau mai lava i luga, lea ua taape i luga o upega tafailagi le saunoaga fepuleai a Fepuleai Semi, a, lea foi sa avea ma faipule le itumalo o Salega i vaitaimi i tausaga ua tea, na o i ai. Na o i le Tamaitai Palemia, matua keke'e lava le Tamaitai Palemia i le, i le, i le faaiuga o le, o le sitiseni. Ia o le a la lana, lana e sau ai e pugipugi le Tamaitai Palemia, o le, o le mea sili faafetai ia Fepuleai Semi, matuai faaleo mai lava le tetee o le Palemia i le sitiseni a tagata Samoa, se i iloa ai e le mamalu o Samoa lea e fia apalai le sitiseni, e le popole le Tamaitai Palemia ia latou, e le alofa. Mo i lelei. Ia, manatua foi la, le tala foi lea ua salalau nei ia Laauli. A faasuka e Laauli le sami, e suamalie le sami. A. O le mea lena lea ua tupu nei, ua tumu le laugutu suamalie, a o le loto, o le vailaau fagavao la e tumu ai. E le sese lau tala lenei. O le mea, o le mea lea e ofo ai le loto, ua pei tatou o ni vale ia e fai mea nei se i tulou lava. Malie lava. A oo foi la ina tatou talanoa o vale, a, tagata nei e faalogologo ma talia, ua pei le o tatou ni tagata leaga foi lele. Faafefea, o lea na tatou faalogologo uma lava i le lauga a Fepuleai Semi. A, o le a mea o le a pepelo ai fua le tamaloa, o la na o i ai e le talia e Fiame. Malie lava. O lea na interview mai ia Fiame i luga o le o ET, na fai sao i ai. E le lagolagoa e latou, o le mea lena ia a le Malo e fai, a Niu Sila. A lea sau pepelo mai, aua o le mea lea lea e tupu. A le mea lea lea e tupu e manao e, e le manao e faalogo i se tala Fiame, ae faalogo se Fiame faasao ia. O pei o ia o le taitai foi lele. Malie lava. O le mea lena lea e i ai. Ua tatau foi ona faasao e faamea Fiame ana mea ia e fai soo ma le toeaina aua e pepelo. A le tuufau lava faapea e fai, se ua leva ona tatau ona loka lenei tagata i le pepelo sole. Malie lava. Ma ana mea ia e fai. Aua tasi lea mea lea matou te tilotilo foi, sole, o lea e faatalitali e tau leoleo, a fai amiotonu leoleo, o lea matou te talitonu ma ave faamatuatuaga i leoleo, e tatau ona loka le tama le fepuleai lea le faipule lea pe a foi mai. Malie lava. Tau lava ona oo mai loa loka loa. Aua o lea e mautinoa, o lea ua faamautinoa mai e nisi loia, lea na faia mea nei, o talosaga e alu i Niu Sila, a o lea ua oo mai e oo i Amerika, toe sau, lea e le i oo mai lava talu ona sau mai Amerika sau i Niu Sila. Oi, sole. Ua matua tele te fai atu o le mea lea ua tupu Toleafoa mai Nuu. Ua ova i le 30 tausaga o faigaluega i le Malo, ia Tuuu la e mutua la oe, lea la 20 tausaga o faipule. Faatoa ou vaai lea i se tulaga tele le faaletonu ai le atunuu lenei. Ua matua tuufau lava ma alu le tafasa, alu faapulesalalau, alu leai ni tulafono o le mea lea ua i ai. Ua fai maka, ua fai pupula. Fai pupula lava mea piopio. E matua tagi le loto, tagi uu le loto i lenei mea ou te vaai atu i ai. Talofa ia Samoa. Mo i lenei. Talofa le atunuu lenei. E ana o lea tafafao i fafo. Ae tiai tagata palota ia latou ma nonofo le atunuu. Malie lava. Ua pei e pele ia latou tagata i fafo. Pei e pele ia latou tagata i fafo a tiai le atunuu lenei. Tagata o le nonofo o matou. Matou foi ua leva ona i Niu Sila. Le toatele o matou i ni. Matou nofo nei o matou tausi mea e vaai le tatou atunuu. O matou lea filifiliga. O outou ia nai aiga na o ma outou, ae e leai foi se mea faapea sa tupu i le lumanai. A o lava outou i fafo tautua mai. Tautua mai e nofo matou i inei, tautua i inei i o tatou aiga ma nuu. Ae na omai loa, omai loa faatupu le vevesi lea ua pei se va, tagata i fafo ma tagata i inei. Malie lava. Pei fai se va. Ma latou talitonu faapea a o e faasee tagata ia i fafo ma lau le tala pepelo ma mea piopio ia, ona faatonu mai lea e tagata la i fafo tagata i inei e palota ia latou sui. Pei o le mea lena. Ma fai ai lava le va lenei ma lau atu o lea ma lena, ae leai ma se mea faamaoni. O le mea foi la lea ua taofo, ua taofo faamaga i luga pei o le upu a le pese se i tulou, i tagata o lo o talitonu ai i ai. A le omai, le omai nei, lau tala ia te oulua, le vaiaso lenei toalua tagata mai Niu Sila na matou talanoa. A fia tatou foi le nei ia Nunu, ia Nunu foi le tatou tama mai Niu Sila. Faasine ia Nunu i nei. Ia ma tasi lena tagata na ma talanoa foi. Le nofo i nei ua atoa le 2 vaiaso. E 3 tamai talo le $30 i le maketi lea ua i ai nei. $10 i le talo. A o tau o mea i faleoloa, le gata i le taugata, a o le quality maualalo o le mea lea e i ai. E le oi o le atunuu lea e i ai i le taimi lenei, i mea ia e fai. A o fea le Malo? E tataa i fafo, sue tupe i fafo. O le a le mea, o lou uiga i lou talitonuga, o la ua latou iloa, e le toe talitonu, e le toe toatele tagata Samoa e talitonu ia latou. Ioe. Leaga o lea e nonofo matou nei matou vaai ma matou iloa. A o tagata na e pisa mai i ina ma o i ai, e leai e le omai i inei e nofo i inei e sau i inei e faaalu lana tupe i inei ma iloa ai le faigata o le olaga lea e i ai matou i Samoa. Malie lava. Mo i lenei. O le tulaga la lena. Tulaga lena i le mea lea ua i ai nei. E le o atu e i le tatou atunuu i Ia, o le tulaga lena. O lea e alu lava lou mafaufau i le fale lea o le malae tutuu. Ai nu. E le uma lou mafaufau i le fale lea e na fai ai le faamoemoe o le vaega lea. O le fiafia nei tagata e sue se mea e tai foliga o se faleie. Ia, ou te vaai atu i le mea e sisiva ai tagata, pei se auala taavale le mea. Pei o le isi itu auala. Pei o le isi itu auala. Ia, o mea nei, e i ai mafuaaga. Faailoa mai ai se i matamata le atunuu o se faigamalo le alolofa ia Samoa. Ia, e le vaneane ai pia saunoaga i lau Afioga i le Hero, lea ua malamalama le atunuu, aemaise le avatu lea taofia i Niu Sila, a, le le savavali i le Tulafono, a, ma femalagaaiga. Malie. O le matua mataga. Ua ke silafia lau Afioga i le i le alii faipule, ua kele le fia o i ni nofoaga pei o mea ia sa fai ai le tatou faamoemoe, ae le mafai totogi. E leai ni, e leai nisi o latou sponsor e pei o tatou e mautu. Ia, aua e leai se mea e nofo ai Savea ia, ia, a, le mea gaoi lele o Savea. La foi e fealualuai solo ia ia ma rent solo. Ia, e faapena foi ia le laumei lele, tau faaleaga mai i le tatou polokalame le au ai laumei le. Ia, o lea la e feofeoai, e leai ni mea e oa la atu pe a latou maua latou te o e faatino ai ia mea pei o le mea sa i ai i Niu Sila. Tatou sponsor e mautu uma, faigaluega lelei tagata, tele tupe. Ia, mai latou seleni e fai ai le mea lea, ae ao mai le pili ia i le tagata foi ia e omai e o e faaaoga le, e lulu le po e, ia, ona, ia, ae e le mafai, pau lava la ia o mea e mafai ona o e totogi, na o le mea e tuu ai solofanua. Ia, ae mea foi la e lelei ai, o la na fai i le po. Faapea, ia, malolo outou solofanua, se i o matou. Faaaoga mai e outou le ao, ae faaaoga e matou le po. E le i ai se mea o i ai, a o le magogi le mea lea te... O le mea moni lava na tuua e le Tamaitai Palemia, ia mataulia foi o le Afioga foi i le Tuiatua na faia le faamatalaga foi na le a. Pe te fiu e, tulou a, e te fiu lava e whina le... E te fiu lava e uu le, tulou, te fiu a e uu le puaa. Leai la, Hero. O ke le o talanoa i le puaa. E te fiu a e uu le afiga le, tulou lava. Te fiu a e uu le le kae solofanua, e matua magogi lava. Mai malolo outou solofanua se i o matou. Ioe, o upu lava e, ko sa upu langa upu sa goa i le Palemene i upu a tatou. Ioe. E i se mea e popole ai fua tatou, ae o le mea lea ua matua popole lava matou i inei, pe faapefea foliga o le Malo i le agai i luma i le mea lea ua i ai nei. A, mea lea ua i ai nei. Ua matua tele lava le faaletonu, ua le iloa la i faaiuga ia ua alii pe iloa po o ni faaiuga o fai i lenei vaitau atoa le 2 masina pe a. Faaiuga tetele ia mea e fai ua alii fono ni Kapeneta o faia. Leai se fono a le Palemene o faia. Lea ou te faalogo o le a tuu mai luma le fono a le Palemene. E leai se mea o i ai. Talosia e tuu mai luma. A. Ae e le iloa e matou pe faapefea ona le tulaga lea ua i ai nei le Malo i le tele o le mea e tulai mai, e matua nofo le malamalama le atunuu i se mea e tasi. Nofo le malamalama i se mea e tasi. E fiu foi le au tusitala e tulituli i mea e fesili i mau mea ia e tulai mai. E leai ni tali, e le popole, e le popole tagata nei i le atunuu. Aua le mea lea i latou ia o e faasee le atunuu i nei miliona tala e tufa mai. Talofa e. A lele e fai mai e tele tupe. E tele i fea? Leaga sau i luga le Komesina o Leoleo leai ni tupe e totogi ai alauni o tagata faigaluega i le taimi o o le taimi o le Fono. O lea ou te iloa ma talanoa ma le tele o le aufaipisinisi ia ma feiloai i le tele o aso, tele latou pili la e le totogia. O fia masina behind pili e le totogia. Pea la o i ai le tele o tupe. E le o te faalogo e leai se tala o le tupe faaopoopo. Ia aumai fea na tupe nei tupe. Malie lava. Ae ou te mautinoa la i le vaiaso nei po o le vaiaso fou, le moi o le tala lea. Afai e leai se tala o le tupe faaopoopo, ia ua leai ni tupe. Ioe. Talofa e mea lena. Mea la i ai, lea tatou te talanoa ai nei. E le ni tala avane ai mea ia tatou te talanoa ai, po o ni tala fatu. mea moni le mea lea matou te tilotilo leaga ua leva ona matou galulue i inei. Leva matou te malamalama i le faagaoioiga o le atunuu. E lea ua lipoti mai ua o ma ave ia le tama lea e lea e vaaia le miliona tala i inei, lea e faigaluega e totogi tupe a le Malo. Ia, ou te iloa na o latou na tauanoa se tama Lauteu. Ia ma alu atu ai lava le tagata faigaluega a le Malo. E se matuai fai pupula, mea fai pupula ua leai ma se kea. Ae manatua la e malaga ma le Palemia ma tagata, e faafefea ona fai nei mea? E faafefea ona fai nei mea? I tulaga mamalu e faigaluega a le Malo, tusa lava pe o la e au i o i le FAST, ae ia vaai atu le atunuu la e fetu le ogatotonu i le amiotonu. O lea la ua matua o talai o le sui nei o le FAST, a o lea e totogi tupe a le Malo, faigaluega a le Malo, tufa le miliona. Lea la le amiotonu lea e pisa ai ma Tulafono ia e pisa ai, na o mea piopio lava mea ia matou te vaai atu i ai. Mo, i lenei. Mea piopio, e faalafi, faalafi upu suamalie ma upu pepelo. Mo, i lenei. E leai se upu se leo o le Palemia i mea nei. Pe o i ai, talofa ia Samoa ma matou. A ita o matou loto, ta te sala na ita. Malie la. Leaga ua leva ona matou omai i mea o faigamalo lelei. Good governance, transparency. Mea fai le mea sao. Pe o i ai ia ia tupe ia ua le iloa ma tuai ia faipule ia faaaogaina mai itumalo, fea ua fai i ai? Leai ma se mea se tasi o talanoa mai. Leai ma se mea. Ai vaavaai uma atu lava le atunuu ma tagata. Matuai ofo lea la, lea fai atu ai nei le isi lea ka faatalia le Minisita lea sau nei, oi le faipule lea sau nei lea na fai mai pelo e alu i Niu Sila alu i Amerika mea. Ua le tasi ua le lua ua matua tele mea solitulafono ua fai e le faipule lea. Tatou vaavaai la po o le a le mea e fai i ai. Tatou vaavaai la pe moi ia le Palemia i ana tala ia e fai mai, le rule of law, pe na o tala e faasee ai papalagi ia mai fafo faalogologo mai tagata i fafo. A lea ua iloa uma i nei le tulaga lea e i ai. Fea o i ai le alofa o le Atua? Fea o i ai le faiga o le vaa lea i tai, lea na goto atu ua leva ona fai se tala i le vaa ia. Fea o i ai, o lea e faatali le itumalo ma tagata ua safa le itumalo ua le toe fagotaina le gataifale, ua le toe maua tupe tagata sa faamoemoe i lea i lea mea o le fagota. A lea e nofonofo ma tafafao solo le iloa po o le a le mea e fai. A o le taimi lenei ua leva ona tatau ona ave se vaegatupe e fesoasoani i tagata nei. O le a le mea ua fai i vaa ia na aumai Savaii? O lea e maua i tala, ia lea ua tau tuuai e le Minisita, tuuai atu i le ata o matou. Oka oka e se faaletonu. Ala. Sole tafefe i nei mea. Le mea la lea ou te talanoa atu ai, mo le mea o le le fefe pepelo. O le a saga tuuai ua 4 tausaga o totonu le Malo lea i nei. Afai ua faaletonu le mea na aumai na lelei lelei lea ua faaletonu i le taimi lenei, o le mea lena a latou e fai. Ua leai ni mea lelei pea ma tumau pea le lelei. Afai o lea e nofo aitalafu ia, nofo aitalafu vaa ia i le uafu, o lea e faalogo atu e tau mai $300,000, ia sina tamai aitalafu. O le tau o le vaa e tasi e fia miliona, a o lea e 14 vaa ia i inei. Taloka uma vaa na. Taloka uma e faigofie lava ona fai e le faigata. A na taloka e latou, own e latou vaa, faatau pe afai e leai, toe recover uma le tupe. E le o se mea faigata. Lea ou fai atu lau tala leaga e i ai foi le tagata na sau i ma lana helicopter i le taimi o matou. Fai lana helicopter i inei ma felauloai i inei, manaia lana service, auaunaga. Ia alu alu foi ua gau, le totogia fees ma mea i o i le Ofisa o le Malo, loka e le Malo. A na loka faatau lea, sau le isi tama Samoa, le isi faipisinisi Samoa faatau, recover tupe ia a le Malo. E faapena mea, e le ni mea, o mea e fai i luga o Tulafono, mea tagata malamalama. Mea uma e masani ai, so o se pisinisi lava, e i ai le pisinisi alu lelei, e i ai le pisinisi alu faaletonu. Ia, a o lea e tulai mai latou, a o le toe tuuai lea i le HRPP o se mea, a ua 4 tausaga talu ona i totonu, ma saga tuuai pea e Laauli ma i latou le faale ia matou. Oka se faaletonu o nei mea. Oka se mataga. Malie lava. E le mea lena, tulaga na lea e i ai nei, i le tatou atunuu. Ia, e na o le tele o tagata mai fafo ia. E na o mea mataga lava mea ia e feagai nei ma lea faigamalo. Le tafaoga faasolo ma le aisiga ma le ma le koga seki lea e ka faasolo nei, na o mea mataga, mea mataga i luga o isi mea mataga. Ia, na ou matamata i le ava, sa faaali mai, ou te ofo foi i nei tagata tiga na vaai atu e mataga, ae tuu mai lava i luga. Ia, fai lea o le ava faalogo atu i le folafola ava, o le 4 tausaga, a Toleafoa, o le 4 tausaga, o le faatoatoa i le Atua. Ua alu lava le solo ava ia. Alu o kai loa le ipu ae kauke ia le, ia le, ia le, i le failotu. Na mataulia, o le failotu, o le failotu lava a latou i Niu Sila. A o le malaga lea e mai, o le malaga a le Palemia. Ia, ai ua faalogo mai le failotu ia e le fetaui. Ia, avatu loa toe faafoi mai e le failotu, koe e, ia kauke ia le tamaitai Palemia. Ua leai lava la se eseesega ma le malaga foi a le aoga na alu atu foi i ina i Samoa. Ia, tuuaia la malaga a le aoga ia aua o tamaiti o la e toe faataitai i le faiga o le gagana, o le faa-Samoa. Ia, o le mea lea ua alu atu loa la le isi alii na e tuualalo i le tufaava. Ia, e loa le tufaava, ia, fai mai loa lea o le tufaava, O lau ava, lau, kau ke lau afioga aulama. A, ae fai mai loa le ia lea o le, o le, o le tuualalo, leai, e muamua ia, ia lapalapa. Toe fai mai loa le, o aulama kope lau miki ae kau ke. O aulama kope lau miki ae kau ke lapalapa. O le faiga la lena o le avasi vaega lea. O le mea ua alu i o e kau ke le taitai o le sauniga. Ae toe avatu toe momoli mai e le taitai o le sauniga aua e ta te le lagona atu upu ae ou te tau loa ua toe faafoi mai le ipu se i tau ke le Palemia. O la ua vaavaai atu ia, la ua vaavaai atu isi faifeau na faia le lotu. A, o lea ua sau le agasala iā ia le foi. O lea ua sau le ipu o le agasala, foi oe i le mea la e i ai le lanu mumu la e tu mai o. O au na ou sau e fai le lotu, ia aua agaga o tagata. Ioe, ae ou te le manao i se ipu ava agasala, foi oe i le, a, ia la ana sao lava le faifeau. Ae ke silafia la lau Afioga i le alii faipule, e pei la e lelei si faafeagaiga lea sa faia le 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 lotu lea e i ai lona mafaufau lelei. A o le faafeagaiga lea sa faia ia le lotu i i i i Brisbane, i luga atu ia matou, a. Ia o le mea foi lava lea na maua ai. E e e e le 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 kufaava ae e moe fo, ua kau ke fai lotu, a la e e e afio mai le tamaitai Palemia e tatau ona ave i ai le le faaaloalo o le Malo malaga mai. Ia, o le mea la ua tupu, ia avatu lava folopu le ipu a Avatu lava folopu le ipu a le failotu ia pei e le lelei le ulu o le failotu. Ia foi le matou foi le matou nuu i Savaii, ia, e i ai foi le matai o le matou aiga e lauloto foi lele, ia ma toe tele ia pisikoa foi sa aumai ma ma faiaoga i pouli, a. E sau loa le pisikoa i lana uila la e fai le ava a le toeaina ma lana fanau. O le au toeaina e tamaiti. O le au le palagi e sau e afe mai i e inu sa ava. Ia, a ko afe mai palagi o Sam. A. Ia oso loa le tufa ava le toeaina. Ae nofo foi i lalo Sam ae le toeaina. Hey, fold your legs. A, ia sit your legs. Sit your legs. A, o le foi lele ia. Ua i le palagi nofo. A. Ia, ma le toeaina. Sit your legs. Sit your legs. A, uma loa ia e loa le toeaina. E a ku avatu loa le ava. A, ua tuua e si tama foi lele pisikoa le ava. E kau pe kau inu, a, kilokilo foi lele i le gaiega o le mea. Ia, a fai atu i le toeaina, Sam, eat, eat, eat. A, ae oo atu loa lona afine, loko, o le drink. E fai mai le toeaina, ou te fia poto, e tusa le eat ma le drink. Wow ia, e tumau lava le sao o lou mafaufau. Ia na na sau ale ipu o le faifeau, vaai atu le faifeau le agasala le mea, alu i o le. Ae a la le faifeau lea na luga i Brisbane. Ua avatu muamua lana ipu i mua ia le agasala. Leaga le manao le agasala. Le taimi nei la, i lata vaai atu, a, matua sapasui lava le mea. A, o ma foi ua le iloa e tagata po o ai ave le faaaloalo, a, pe ave le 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 afina le le i le faifeau, pe ave le tamaitai Palemia o le atunuu. E faigofie lava. O le ona le ava, o ia na e inu mulimuli. E inu muamua le malaga po o le tagata lea e ave le faaaloalo. Malie lava. O la e matua iloa le tagata, matua le faaaloalo lava tagata i le tatou Palemia. Ua matua le faaaloalo le tatou Palemia. Ae faafetai i le faifeau. O la e iloa le faifeau, o latou lea e tali malaga. Tali malaga. Ia o latou e inu mulimuli. Ave le avanoa i le malaga. Ia a o le... Ia faafefea ona faaaloalo i le faaaloalo o ua ave i le fale paso fanua e fai latou mea. E gata se iloa foi a le tulaga lea i ai. E fai mai. Ia, o le Ia, o le mea e lagona ai le faanoanoa. E lagona ai le faanoanoa i nei mea. Sa i ai le manatu, a tele atu faamatalaga foi lele a le toeaina ma matou i le mea lea e tupu, ona faapea lea se i faaaoga ni mafaufau se i tulou. A o le mea la lea ua matou vaai atu, ua matua leai lava. Malie lava. Matua fai pupula lava mea nei e fai. Matua fai mautinoa lava e, o le mea lea e faanoanoa ai le mafaufau. E tusa o le talitonuga o le vaega lenei, o po o a tala e fai tagata e talitonu lava latou. A tatou atu e fai atu o le tala lea e fai, e talitonu ai lava, talitonu ai tatou tagata e faasee tatou tagata e talitonu lava. Pe pepelo pe a tatou e ave i ai e talitonu lava tatou tagata. O le mea pito sili lena na ou ita ai ma ou faanoanoa ai. Fai ma le mautinoa. E le o se alofa i le atunuu le mea lea, o le tau faavalea le mea lea. Malie lava. Tau faavalea le mea lea. E mataga. A le omai tagata e o tagata i le falemai o i fea ma fea, matua tele le faaletonu o le atunuu. O le mea la lena e matua lagona ai le faanoanoa, a o le mea e faafetai ai, e lea ua sao lava tala na matou fai atu ai i le atunuu lenei, ona tagata. Sao lava matou tala. E uma le 4 tausaga i le 5 tausaga e le iloa po o le a se tatou mea e fai. Ioe. Lea la ua sao, matua sao lelei. Le atunuu maualuga lava le mea sa tuu e vaai mea i le lalolagi ma tagata e. Pe lea ua i ai nei. Ia ua tusa la ma le saunoaga a le susuga ia Filo, fai mai, ia o mea lea ua i ai matou nei i Samoa, ua matou iloa lelei le mea e oo i ai le FAST i le 2026. Kua ova lava le kuluku ma folafolaga pepelo ma folafolaga e le oo ma le pepelo toe taugata le soifuaga. Ia ua lava le saunoaga a Filo e fai ma saunoaga o lo ua i ai le atunuu i le taimi lenei. Lea la ua sao lelei pei ona e saunoa lau Afioga i le Hero, o lea ua mai Niu Sila e faavalea, aua o lea ua malamalama tagata i Samoa. Malie lava. O le mea la e ofo ai le loto, leaga lea e sao lava Filo, e le palota tagata ia i fafo. A fia palota e alu i Samoa. A lea ua omai e fai ai le taimi lenei ma saili ai latou tupe, ua ala la ou te iloa lelei lava, i le taimi lava o i Samoa e fai le latou mea lea, ia, ua faatoa faatalitali mai le atunuu. Matua faatalitali mai le atunuu. Ioe. E i ai le tala lea a Toleafoa mai Nuu. Tatou vaai nei i le palota lea na uma nei i Tutuila. A mai Samoa. Ou te le vaai atu lava o le Kovana ma le Sui Kovana ma i latou ia na tauva e o i Amerika ma Hawaii la e taulala'i ai le, a, la e tele ai le tagata Amerika Samoa nonofo ai o e fai ni latou campaign. Fai ni latou suegatupe. A, e le o o i ai. La e fai ai i totonu o Amerika Samoa ia. Malie lava. O le isi mea, matou atu i le malaga lea na matou i ai i Amerika Samoa, matou fesili tonu ai i le mataupu lea i le palota mai fafo. Fai mai Amerika Samoa, matua sa ia ia matou. O le mea e palota mai nei, pau lava tagata faataga palota mai nei i Tutuila, i Amerika Samoa, tagata la e i le Malo. Tama fanau a Samoa, Amerika Samoa lea i totonu o le Malo o Amerika i le Militeli. A o tagata e laufilifili e nonofo i fafo, palota i fafo, aua le palota mai foi i inei. Tuu mai ia matou lea ua matou nonofo i Samoa e faia le atunuu, e le o tuua ia Kama le atunuu. Le atamamai la i ai tagata i. Faapena foi tatou nei mai le amataga. Mai ai i le amataga i le taimi o le tama o Fiame ia ia Fiame Mulinuu. E leai ni palota mai fafo, ae faataga le palota o mai nei e palota ai. E le i taofia lava le palota mai fafo. Malie lava. Ae omai nei e palota ai. Mai nei e palota ai, ona iloa lea o le tagata lea na omai. A lea o taumafai lava e o i fafo i o i tagata nei, e sue tupe ma faasee tagata nei, faavalea se i tulou, ina ia talitonu e le latou mau lea e ave nei, ma saga ma talanoa mai i aiga i latou tagata ia i inei i palota nei. E ese le maoae o nei mea ua fai. Ia, a o atu foi o nai aiga, ta vaai atu i nai tagata la i o, le sagisagi ai. Ia, talofa e pe, a, i mea o ola ai latou i fafo. Ia, a faapea ona fai. A o le mea la lena se i matou vaavaai, po o a nisi mea mai ma latou foi i le fono lea o le a fai nei ia Tesema. A ni mea fou ua fai, aemaise, aemaise le mea lea o le palota. A o le mea moni lena o lea e tupu nei. Lea tou vaai nei i le palota a Tutuila lea na fai nei, e le i o i fafo. A o le mea o le tupe lea na alu. Mea tele le tupe. Ka faafetai lava aua o lea ua toe alu faalua. A e tala tagata, lea na matou feiloai. Ola le mea o le tupe ua tufa ai foi lele taumafai e Malo. Aua ua vaai atu lava le isi vaega lea ua leai. Tufa le tupe a latou ua fai alu, ae na o le talia e tagata, ae palota lava latou i le suiga. Palota i le tagata o se suiga lelei. Lava tutuina. O le mea foi la lena lea e ou te ofo tatou nei ua leva ona tutoatasi ma Palemia. E foi lea o e tatou i nei. A o atu e tufa tupe, talia. Faapea outou e gaoi tupe ou te aisi ai. La e mai tufa mai. Ai e palota le tagata e alofa moni ia te oe ma vaai le tagata manuia ai le atunuu lenei. Malie lava. O le mea lena e tatau ona fai. Aua ne i faaseegofie i tupe ia e lau atu. Aua o lona uiga o suega tupe nei na o le faaputu lava le tupe foi ia se i tufa i le taimi mulimuli. Talitonu, a alusia, ia o le taimi lea ua matua atamamai le atunuu, na o le talia o le tupe ae le palota se isi i ai. Malie lava. Malie lava. Aisea? Talu o tatou vaai i le taulala'i o mea faaletonu. Ua oo lava i siaki a le Malo, siaki a le NPF, ua bounce. A, pe toe lelei pe a, a ua bounce. Malie lava. Aua o le fesili lena, tupu se mea faapea i le taimi o le HRPP, leai se mea faapea na tupu. A tupu se mea faapea, aua i le taimi o le HRPP, le tele o faafitauli ma ave faipule o i fafo faaletonu mai ma tulaga faapea, leai ni mea faapea na tulai mai. Faafefea se vaa sao mai totonu mai Tutuila sa faasolitulafono, leai se mea. A sao mai totonu e loka lava Faisala. Faafefea le pa povi lea na fai i inei, fea ua fai i ai? Talosia e le Malo o Tutuila, Malo fou lea i inei, ia suesue uma mea nei. Sue uma mea nei, po o fea, po o fea o ave i tupe o mea ia na aumai i inei i Upolu, fai mai o lea i povi mamoe i inei ma le pa na aumai mai mea. Sue uma i luga. E vaai tagata ia na faia nei mea piopio. Tusa e. Ia o le tulaga lena. Tusa a fai le tulaga lena e Tutuila, ia, fai o le alu o le, o le, o le laina apato a Tutuila ia le falepuipui, ia a o le alu foi o laina apato a, a, a Samoa ia le fasa i le falepuipui pe a suesue uma nei mea uma lau Afioga i le hero o tatou polokalame. Tusa o le taimi lea e saunoa ai Nuu, Tuaa maua lava lea ni pato lana mumu e o i le falepuipui. Tuaa maua lava lea. O lea ou te faatali, o lea ou te faatali i finale. Ou te mafaufau pea i mea ia e fai. E tatau foi ona tatou fiafia, ua tatou vaavaai ai. Aua e le toe mamao le faiga palota. Ua tatou vaai mo mea o tagata pepelo, kuluku. Mea ae fia iloa tagata kuluku, ia vaai tonu ai tagata nei o le fasa. Lea la e lili mai Finale, ae galo e latou, lea e tapue e tagata ata. Le taimi lava e o ese ma le Malo, e matua omai lava tagata e faaali mai aka o le au kuluku, pepelo, ia aemaise ai lava le au gaoi, ae manino lelei. Ia, o lea ua ta vaai nei i se faiga, o ai, o ai e tea i ai i tala e fai ai i le le alofa i le atunuu? Ia, a tala la avatu i ai, o tala e ave i ai faamatalaga i le le alolofa ma le le, le le, le le migao ma le le ava iā Samoa, ae omai i fafo e fai latou sailiga seleni. O ai e ave ai ni upu i ai? O upu na e ave i ai. Le mafaufau, talofa e i le atunuu. Sao ai loa la le oki a le isi loomatua pe a ona ika tele. Isa, sauke. O le fai mai le vatusega, o le mea na, o le mea lena ua tele ina o tootoo. O le a le sao o lena mea? Vaai atu o lea ua feoai i tootoo. E ofo. Ua ese le. Ae lea foi lau Afioga i le sui usufono lea sa fai mai foi le saunoaga a le Minisita o Tupe muamua, la e tele tupe. Fai faalua la e tele tupe le Malo, e le o gao le Malo. Sau foi le Minisita o Tupe lea ua i ai nei, o le tala lava e tasi. A ua uma ona saunoa le polofesa o le tamaoaiga ia Doctor Afualo, ua leai se tupe. Uma foi ona saunoa le doctor o le tamaoaiga le Taitai Sili, leai se tupe. Ia o le a la le mea lea ua oo mai nei? Ia, ua le mafai ona faatino a tatou falemai. Ua le mafai ona faalelei faata a le tatou falemai. Leai se mane. Leai, e nu, e se le tala lena. O le tata sao lava e tatau ona fai e le faigamalo lea. Tala foi lena na alu atu ai le isi aliiga tilotilo i le faleoloa o si toeaina. Sole, ua ma le pisinisi. Na e tilotilo atu si tama i totonu o le faleoloa o le toeaina, ua leai ma ni oloa. Fai mai le toeaina i le alii lea, o la e polofiti i tusi. Tele lava lisiti, tele foi tupe. O le mea lena lea e i ai le tatou Malo i le taimi lenei. E tiga ona vaai atu e leai se tupe ae fai mai, o la e tele tupe. Ia, ai o faapea, i. Ia saunoa mai lau Afioga i le Hero. Le mea lea e manatua foi la, faigofie ona fai a latou tala na, ina ia faalogologo ai tagata ia i fafo. A faalogologo mai outou ua pe moi. Aua foi la ua avae latou ia. Se po o le a le tala fai atu e faalogologo lava fai mai ma tatou tagata ia. Ae le o atagia a latou tala i le mea tonu lea e tupu i Samoa. E le o fealofani tala ia a le Minisita ma le tulaga tonu lea i Samoa. O le fesili la, aisea ua le mafai ona tuu i lalo le tau o le soifuaga? Malie lava. Aisea? Aisea mea ua tele ai aitalafu a le Malo i tagata taitoatasi ma faipisinisi? Mo i lelei. Aisea ua pe soo ai le power? Aisea ua pe leaga soo ai vaa? Aisea ua leaga faaletonu ai falemai mea uma? Mea la na e matua le fealofani lava mea ia. Le fealofani le talanoa mai o le tupe ma le mea. A faapea o la e tele tupe, faigofie le tau soifuaga i Samoa. Pau lava tagata lea e le tele tupe i totonu o le atunuu i le taimi lenei, na o le Malo. Aisea? Maualuga le tau soifuaga. A maualuga le tau soifuaga, maualuga le lafoga e tipi. Tele le lafoga. O ai le alu i le lafoga? Alu i le Malo. O le a faafefea la? O la e i ai tupe ae le i taitai uma mai tupe. O le mea lea e talanoa ai tatou, o le mea e tau o le cash flow. Le tupe lea e maua i aso uma, aso uma e faasoasoa ai le mea lea. Pau lava le mea lea e matou talitonu la e taumafai e faapuupuu ia lava, o le totogi o tagata faigaluega a le Malo. Malie lava. A o le isi mea, ma leai ma se mea. O fea ni atinae o fai? Fea ni galuega tetele o fai e atagia ai tupe? Ia lea e oo lava i totogi o tauvaga ia a nuu ia na fai nei i le taimi o le fono, e leai lava ma se mea o totogia. O fea o i ai le miliona lea e le i taitai uma mai tua? O le a le uiga o le tala o lena e i ai tupe, ae tele tupe. Ae e le o talafeagai le fai mai le upu lea e lafo mai ma le tulaga lea e ola ai matou i Samoa. Mo i lelei. A tele le faaletonu. Ioe. Tele le faaletonu. Malo. Malo lava. A o le a le mea na ua maua mai le mea na mu ai vaa ia lea na faalogo atu ua mu mai vaa ia. O le a le sao o lena mea lau Afioga i le Hero? Ia, lea lea faatalitali. Ave la le uiga o faamatalaga aua ua leva ona tatau mai le Malo po o a mafuaaga ua mua ai nei vaa. Ma o vaa foi nei pe tuufua vaa pe a, e tatau lava ona i ai se tagata e vaaia. Aua e le mafai ona tuu faapea vaa e leai se tagata e vaaia ma, a, ia aua e le tasi e tele vaa. E lua la mea i ai, o le mu o se faaletonu o se mea ua faaletonu o le vaa, ia po o se susuga o se isi. E le se o le tala moi tala lea. O le a o talaga le faalogo foi pe na i le tamaititi e sa taaloalo ai i luga vaa ma i le taimi lea, lea e mu ai vaa ia. O le tala lena lea na aumai i le i aso ia na tea atu nei. Ia a le iloa po o le a le tonu, ua leva ona tatau ona aumai se tala sao o nei mea. Lea la ua magoto nei vaa i o, ia tele le afaina o le gataifale. Tele. Aemaise o i Salelologa i le mea lea na taula ai vaa ma tulaga faapena. Afaina atu ai ma le gataifale o le nuu latou. A manatua la e i ai tonu ia suauu ma penisini a vaa ia, na ou vaai atu i le taimi na mu ai i le aso luli o mea, suauu mea na. Ia, o le mea la lena lea e tatou te fesili ai foi pei ona talanoa atu, aso ia na tupu lava le faafitauli aemaise se mea ogaoga faapea e afaina ai le ia e te vaai atu ua sau i luga Tuilaepa, faamatala i le atunuu le mafuaaga ma le fofo ma le faafitauli, le mea o le a fai ai, ia nofo malamalama le atunuu. Po o se Minisita e ona le mea lea. Ia o le taimi lenei, ia ua leai lava. Ua leai lava. A manatua la lea ua saunoa mai nei le Minisita o Galuega, e pau lava le mea ia ia o le avatu aveese o vaa ia mai tai le uafu la i tai o la e nofo aitalafu. Ia toe alu atu isi ana vaa lea mai o le tugboat e toso ese mai. Ae o le uiga la o vaa ia fagota, o le Minisita o Faatoaga e fai ma vaa nei. Ma oo i le taimi lea na tuai ai, lea na tuai ai faapea ua le iloa le container i'a i luga o le uafu, lea na tutuli ai security o le uafu, ae iloa mulimuli ane pepelo. Pepelo le au Saina ma i latou ia e ona lea mea ia pe tau claim ai se insurance, a. Mea na ala ai ona patu le pepelo lea, ae uma foi pepelo atoa. Ia, o le Minisita o Faatoaga la latou ia e vaai mea nei. Ioe. Ia lea la. Ae fealuai solo ma lauga pepelo solo i fafo, ae le toe fai ana mea ia. Malie lava. Ia. O le ma, i, o le matua tele le faitioga a le atunuu i le malaga a le FASA lea e sau i fafo. Ia, lea ua oo mai le itula, a, ua oo mai le itula. Ia, lea ua tatou vaai, i. Ae o atu e faamavae mai. O le malaga faatofa. Ua oo mai le itula e faamavae ai. Ioe, lea ua atu i fafo aua e faafaigofie ia le faafofogaaga a tama ma tina matutua. Afai o la e tele tupe, le a la le mea ua omai ai e sue tupe? Pe a faapea o la e tele tupe, a. Le a la na omai e sue tupe? Ua leai se tupe. A o tupe mo ai? O tupe mo latou. Mo latou lea, e toe foi e Samoa e toe taumafai e toe tutū mai. A. Ia, na o Iesu na toe tu, o outou tou te le toe tutū faamolemole. Ioe, o le mea moni lava. Ia, ou te talitonu, e le fesili mulimuli lava, o le a tonu lava le mea lea na taofia ai ia le, ia, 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 ia ofisa ia o le tatou Malo le aso ananafi. Le a tonu lava mea na taofia mai le vaalele? E pei lava o le Fofoga Fetalai ma le, a, pei lava o le Fofoga Fetalai ma le Minisita o Faamasinoga lea na. Leai, Fofoga Fetalai, ia na, pei lava Fofoga Fetalai. E, e i ai mea ia e tulai mai. O le muamua, matua le pisa lava e le o taliaina e le Niu Sila le fale fou lea na fai nei, le VIP fou lea na fai nei. A, e le o comply. A, e le o le tusa ai ma Tulafono o Feoaiga Faava-o-Malo i fafo. International travel. E le o pasia e le latou, ou te le iloa la po o fea ua oo i ai le vaega lea. Lona lua, o mea ia o tagata faapea feoai e le tau o i le, e le tau e o i lalo o security foi e suesue, e sue e le au security. Pau lava le mea lea e ave ai ia, ia, ia tulaga ia aloaia ia ma faatanaga, o Ao o Malo, Palemia, atunuu uma lava. A o Minisita ma isi vaega, e fai la i faiga faapitoa. O i nei la ia i Samoa, o lea ou te talitonu sa i ai le faatanaga faapitoa na ave mo Minisita, a, ma latou faletua, ia lavea ai ma le CJ, a, Faamasino Sili, e i ai tagata na ave i le lisi lea na ave, e oso lava la i o i le VIP, ia, mo age sao i luga o le vaalele. Ae tatau la ona logo e le malae vaalele i vaalele ia e malaga, ina ia aumai se latou ioega e mafai ona o atu tagata ia i luga, e le suesueina, a, e le suea. E tatau ona aumai muamua le faatanaga, leaga o le global, o le faatanaga faa, lea e mo le lalolagi atoa, standard, a, na o ao o Malo ma Palemia. A o Samoa la ia, e i ai faatanaga lea sa fai. Ae tatau ona aumai se faatanaga mai fafo muamua. Lea la ua uma ona faataga e le Virgin ma le Fiji Airways. A, e le o popole latou i le tulaga lea. A o le Niu Sila, o lea sa i ai le poloka lea a le Niu Sila. O le mea la na fai, lea sa sau ai i lau faalogo, e ave muamua le faatanaga le foi lele le request i o i Niu Sila e faataga mai, o lea e tau i ai, lea e alu atu le Minisita po o le, ia ona aumai lea o le faatagaga o atu ai. Lea e pei ona malaga atu isi toatele masalo. A o le malaga la lea, ia manatua, ma le isi mea taua, malaga faale-Malo, official. A. Ia manatua la o le malaga lea na o ai nei le vaega lea, e le se official, e le se malaga tau galuega a le Malo, o le suegatupe a le FAST. Latou malaga. O lea ou te talitonu, na malaga faatasi ma le isi Minisita ma lona faletua. Minisita lea o le MCIL, o Leota Laki. Lea ou te... Na oso atu lava la Leota Laki ia ma lona faletua i le mea masani lea e oso ai tagata lautele. Ma o atu e screening, ma o atu. Lea la e le i polokaina laua. A o le isi la toalua lea na oso atu i le VIP, ua uma ona logo i ai e le Pulega o le Niu Sila i inei. A le siakia, e ono o atu taofi i o i le malae vaalele i Niu Sila. Ia, e fai lava le fia malosi. Ma i le pule o le malae vaalele po o latou i le malae vaalele na faatagaga le mea lea e alu e le siakia. Ia, o lona uiga la ua feoso i le vaalele o ua le siakia, ua musu e siaki latou. Ua le usitaia le mea na fai atu ai le Air New Zealand. Ia la ua o i le vaalele, a la ua vili i o le Air New Zealand i o i Niu Sila. Faatali mai le vaega na o atu e le i siakia, toe siaki i ina. Taofi i ina toe siaki lelei. Ia lea na fai ai nei le mea lea. Tupu ai nei le mea lea. E mataga le mea. Mataga. E le lelei. Ia, soli muamua ua soli le Tulafono. A le atu i nei soli le o tausisia Tulafono masani faava o Malo. Ae o tagata o lea e vaaia e faia le Tulafono. Le amanaia ia le tuualalo na avatu i nei tulaga uma. Ia lea la ua i fafo. Ae ua mataga. Mataga. O mea la na lea e talanoa atu ai. Aua leaga e le faapea a malaga i fafo faapea lea o ni sui o le Minisita o le FAST. Lea o le Minisita o le Malo o Samoa. O le Fofoga Fetalai o le Palemene o Samoa. Ia lea ua tulai mai nei mea. Ou te talitonu o le pule Niu Sila e, leaga o lea lava e fefefe mai Niu Sila ia tatou i le latou vaa lea pe fia se sala o le a faasala i inei. Ae o le mea lena ua toe faataga ai. Ai ua Ae o le mea ia e tele, e tatau ona fai se faasaoga o nei mea e le Palemene. Mo'i lelei. Ia, lea ua malamalama foi le mamalu o le atunuu. Lona uiga la faapea o le Fofoga Fetalai, ia, ia sauni mai e tali outou. Ioe, ua e solia le Tulafono. Ia, lea ua fai le faamasinoga a le atunuu. Ae oo atu loa i Samoa, o lua ma Fepuleai, ua tatau ona lua faamavae. Ioe, lea ua malamalama le atunuu, tele mea sese ma mea lea e tutupu mai, ia, i le vaai lena a matou. Ia, o le faamasinoga a le atunuu, tatou Fofoga Fetalai, ia, alu e fai au faamavaega ona alu atu lea i Samoa, ia, o lea ua faatalitali mai ia te oe le Tulafono, ua e solia le Tulafono, ua tauvalea le atunuu ia te oe. Ia, faafetai Nuuu. Malo, faafetai tele lava i lau Afioga i le superhero o le tatou polokalame mo le mafutaga i lenei po. Fiafia foi pe a oo mai le taimi o le tatou mafutaga, tele lava foi mea lelei e silafia e le mamalu o le atunuu, mea o lo o faaletonu, mea o tupu o le a tupu, ia aua le manuia, ia ma foi le faaletonu ai foi le mamalu o si o tatou atunuu. Faafetai lava mo le faamalamalamaina, logologo puialiiina o le mamalu o le atunuu i nei mea uma. Faamanuia tele le Atua i malologa o lenei po i lau Afioga i le hero o le tatou polokalame. Foi ua tapena atu ia le matou aumalaga e o atu mo... Ia, ma le isi mea lea e tasi, manu e le i uma lau tautalaga, ia, e tasi se matou laulau e taofi ifo, ia, mo le matou aumalaga lea e malaga atu, ia, ona e le auala uma atu ia le matou mo lenei taimi. Ia, le mea sili ma le taua, ia, lea ua i ai ni sui e o atu foi e momoli atu sina meaalofa, ia, aua le aso fanau o le o tatou ia tai tausaga lava ma faailoga, ia si vaega la, ia e sau ai ia Toleafoa e fagau palasi le mea. Ia manuia lava ia faigamalologa i lenei po i lau Afioga i le Hero ma le faletua. Tatou toe feiloai foi ma manuia lenei vaiaso i ona tiute ma faiva e pei ona masani ai. Tatou toe feiloai i le tatou polokalame i le vaia i le Aso Sa Pe a pule alofa le Atua e moli ai lou soifua, ia ae faasoifua maia le mamalu o le atunuu Hero. Faafetai ua lelei, malo lava. Ioe ua naunau lava e mafai ona lua malaga mai tatou te feiloai foi i le faamanatuina o le 45 tausaga o le tatou Vaega Faaupufai. Ia, ae le afaina, e faiaso le alii. E faafetai foi i le matamata atu, ia o lo o naunau lava le tatou mafutaga i ina, ia, ina ia oo mai e tatou te feiloai i lea aso, ia, e avea la au latou ma sui o le tatou mafutaga i inei, leaga e tatau ona i ai se sui o le mafutaga a tatou, tatou leitio, tatou faasalalau i inei i le tatou faamoemoe lea. Ia, faafetai o lea ua maua atu o le a ta foi la se laulau mo outou, ia, e omai tatou te mafuta ai, aemaise foi po o ai e malaga mai, ia, ona logo mai lea tatou te feiloai fiafia ai i lea aso. Ia, aemaise foi o se aso mulimuli ane e fai ai se mafutaga faapitoa ma i latou malaga mai uma i fafo. Ia, ae faamalo ia te oulua i le tatou pitolaau o lo o taumafai pea. Tele lava le aoga mo tatou tagata ma le faafofoga mai, aemaise lava le agai i luma i le tatou vaavaai atu i le faiga palota tele o lumanai. A lea ua tatou vaai nei, sole talofa e, ua o se mea faiaina e nofo lava mafaufau i le tala foi lea, le fetalaiga foi lea a le a si toeaina o Seumanu, a le tama matua foi lea mai i Salelologa lea na fai ia matou. I le amataga o le paeaiga ina ua faiaina i le amataga na o atu ai lava lea o se tasi o vaega o Salelologa asi atu ma le galo le tala a le toeaina lea. A outou alolofa atu i Laepa ma le HRPP, aua le tuufaua. Aua le tuufaua. Lea la ua faafetai. Ana le matou le faamalolosi nei, sole talofa sole le mea. Afai o le mafai ona latou faia le tele o mea nei e aunoa ma se popole i le Tulafono, aunoa ma se popole i le latou valaauina, aunoa ma se popole i le atunuu o lo o vaavaai atu, talofa e i le atunuu lenei pe a na leai. Ua sili atu le ogaoga o ni mea e fai. Fai lava e leai se popole, pule saua. O a tala na fai atu i le EPA, lea ua vaai i ai, manuia le atunuu, leai se mea faapea na fai. Pelo uma. A latou vaai i le pule lea e sau ai nei, le pule tonu lava lea lea na mananao ai nei. Ua leva ona fia maua le malosiaga, se i soona fai ma tafili saunoa i le atunuu. Malie lava. Lea la ua matou vaai atu nei i ai. Ma e matou te le tuumamaina foi. Ae ua motu lava i le mea lea e tupu mai. E o ma toe maimau Samoa. Ioe. O le matua tele o le faaletonu o le tatou atunuu pe a faaauau pea le vaega lenei. O le mea moni lena. Ia, ae momoli atu le faamalo ma le faafetai ia, i lau Afioga le Faasisina, aemaise foi ia le Tamaitai o le Maota, ia, Nuu, ia, ia maua le lua malosi. Maua lava le lua malosi e faamalolosi aua le tatou polokalame lenei e le mafai ona tuua. Ioe, tatou uma e oo foi ia i matou ia i nei, aua e le faigofie le tulaga o i ai. Ia ae tatou ia e faamoemoe i le Atua. Ioe, faamoemoe lava i le Atua mea uma. Ioe, ia tumau le agalelei o le Atua ia te outou, faapea foi le tatou mafutaga, ia momoli atu le faafetai tele i le tou lagolago pea i tatou savaliga o i ai nei, tama ma tina matutua aemaise le loaloa o Samoa i tulaga faalupe. Ia, a i ai foi se upu ua sala, ia faamalulu. Ia faamanuia le Atua i le faasausaga o totoe o lenei po, aemaise le vaiaso o lumanai nei i feau ma galuega. Ia faamanuia le Atua i le tatou polokalame. Ia, soifua ma ia manuia. Faafetai. Soifua ia lau Afioga i le Hero o le tatou polokalame. Ia, o le tatou polokalame lena i lenei po ina ua 28 minute e tea ai le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Momoli le faamalo ma le faafetai i luga o api o foliga faapea foi luga o le tatou YouTube, mafuta mai o le mamalu o le atunuu aemaise foi o le talaina foi o le tofa ma le faautaga, ia tatou te fefaasoaai ai i luga o le tatou api o foliga faapea foi le tatou YouTube. Faamanuia le Atua i faigamalologa o lenei po, ia aemaise faafofoga mai o nisi o le mamalu o le atunuu o lo o mafuta mai i totonu o falefaigaluega, ia aemaise foi o maota ma laoa. Faamanuia tele le Atua i faigamalologa o lenei po le mamalu o le atunuu, susuga i faafeagaiga ma faletua, aemaise foi o tama ma tina matutua, le aosinasina, tupu ma ee o Samoa. Manuia lava faigamalologa o le po. A i ai foi se tala ua le tautamalii i lau faafofoga mai Samoa, le Maota Samoa, viiga o le Atua, fale ia i le fale o le Atua lou finagalo e magalo ai le auaunaga ainu. faapea foi le Afioga i le Tapaau Faasisina, tatou feiloai i le maleifua mai i le aso Lua, pe a pule alofa le Atua e momoli atu i ai lou soifua ma so matou ola. Ia aua ne i galo lenei vaiaso, ia i ai sina faasiliga seleni i lau ato, ia manatua mai Toleafoa ma lana tapenaga. Faatalitali atu le tatou Maota Samoa, viiga o le Atua, nei vaiaso ma le la vaiaso, le a lava le taimi e maua ai sina ou alofaaga, a manatua ae Toleafoa i lau faasoa. Faasoifua ia Samoa, mai le Maota Samoa, viiga o le Atua, Sini Ausetalia. O le atoaga lenei, o le talalelei, sa folafolaina mai perofeta o le feagaiga tuai. Le upu lea ua liutino tagata, na poloia ai le amataga. O ia lea o lou olataga, e matala ai ona taga. Toto, aleluia, viia o ia, Iesu le Mesia, le Tama na valoia, ia manuia lau aso soifua. Iesu e, o oe o le Atua. Toto, aleluia, viia o ia, Iesu le Mesia, le Tama na valoia, ia manuia lau aso soifua. Iesu e, o oe o le Atua. O le auro, le mura ma le pulu lipano, le aumakai ua faaaloalo iā Iesu i le fale povi tutulu, ae lilo ai o ia lava o le tupu. Samoa o le asau mea alofa, La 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 la. Ua saunia mo lou faaola, ae ua na o se pese.